talaflava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa. Tasi lima i watolu a mō. Samoa i manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. atu i le suafo le atua i le pese. O te whaane ne atu fo i anteia i le vi inga e sili ona leilea i le li i le povi. O le povi ta anoa o iei nifo maatingi vai. Ia vi atu i ate oe le langi a toa ma le lalo langi. O le sami a toa ma mea uma e te taa hain. Wa mātua walau sule nei fo i taia fo. Se ia mātua vi i mwhaane ne e ate oe lo mātua tua. Pese o vi inga malanga ina lo manu malo. A wa o lele fo i wa mātua sapi au whamunianga. Ile nei taia fo. Mātua whale mara loto fia i o lotoa. Mātua vi i ate oe maifo i ate oe nei taia au ma whape atu e pa ia. E pa ia. E pa ia lava oe le atua o au. O le atua silisili ese mara matautia, o le atua mamalu, o le atua mamana, o le atua ifo o ma iai o meana e whaia. E le ai lava ma se etusa ma oe. E pule au au oe i mea o malama. O lo walofa, lo wha maoni, mo lo wanga le leilo mātua tua.
e tu maulava e o ngata anga o me uma e au tupula ngalo fa maoni e ifo ia te oe o me umalava na e whaia a wā oe lava o le tu e soi fua ma le vavau e o le wha vavau o le tu lava oe la e le vi ingon me malu o le tu oe pulupulu le matangu fi ta ma whaaftei tele lava i lau mea lofa o le ola fau ma tu mawara nei tahi hao lau le alofa o le fau o tute manufa i ngā malolonga sa tofa whai o tangata o e whaapopolo nei aso fau lo latu si fua ma le matu nei yola o le nei o matu o lia i fo i le nei aso lulu wa ono ia i aso le masino me matu fo launga le nei tu sanga mea oma wa e whaia mo i matu lo matu o tua lau pule lea ia o le matu malanga le nei aso lo matu o tua i le mailo e matu po le mea tupu le situ la lo manai ai a matu mautino o loo e folau le waa o lo matu folau wai o na matu mautino fo i leo le a mauta o le masao ia le folau le nei aso ia tau te maia le malanga o whai nei maruia whaiva le awhengai ma le tino le nesa fau e mailo matu o tua matu talo fo le nei tangi hao ma ua nisi o a inga fo i wa whea le malanga le maliu maleoti matu talo lo matu o tua lau file mo malo ngā wha maise se wha mawhana whana i aila tau e taimi o wha anō noanga matu talo mo latu no pele i Samoa manuia le tino o Samoa e wha vai i ante oe manuia le whai ngā malo te tai o le tino tau taimale tu toa tau taimale a meo tonu lo matu o tua ina ia manuia Samoa mo anta e hao ia na ia matu a inga mana ia matu tangata uma Samoa male so se vaengo le nei lalo langi o lo alalam papa awai ia whaasafua atu ia ilo alofa mau whaamunianga. Whaamunia fo le nea tuno New Zealand o mātu no nofo mama wai, whaapena tuno umalava, na nei lalo langi. Ta mālo whangia nei mātu whanau, tui nātu lātou ia o ongora ni yaso, mātu talo le paolo o wa ao, malu tia, maleo leo ina ina ia mātu whanau o sa ili le poto e ala ia o onga. Whaamunia atu i whaivolo whengai malim tamata e whaia onga. Olo ngafa maleo o ina nei mātu whanau, tu balmul panga mana tapo inga na yo matua tu Argentina Samoa nei tai hao te tolu ina la tolu mafana fana lo walofa mawai pera la tu si fua lau le tino sidi lava i le nganga o mea malava la fana matu whaira nea su fau e mai o le tangata malana whai ia whaia lava ina ia fo iatu le vi inga ia te oe ai tu mawai pera ia lo matu whaata waa ta maa wha mole se e whamanuia le tutua a le Radio Samoa le nei aso a toa oa mātu wole mātu pala au i nei mea malava e ala le swafa mana malo Yesu ke risolo mātu li mora mātu whaola. Amen. Yes,
lei o le bi ingo le tua langina la pese ala kolisi fa awe malua le tautua mo already samos for lima iwa tolu a mo wata tonu ia le tulai ono. In this update, Pete Hegseth says the US-Iran ceasefire is not over, despite yesterday's attacks in the Strait of Hormuz. The US Secretary of War says the passage of US ships shows the lane is clear and there is a red, white and blue dome over the waterway. Hegseth says the US is not looking for a fight, but won't allow the strait to continue being blocked, and Iran needs to be prudent. Job numbers have been rising, but the working age population may be rising even faster. Stats NZ is releasing the unemployment rate for the March quarter this morning. Here's business reporter Michael Sergel. Job numbers have been rising across much of the economy, driven by the health sector and strong growth in Otago and Canterbury. But unemployment reached a near-decade high of 5.4% in the December quarter. Today's data is expected to show it was as high or slightly higher in the March quarter, due to continued growth of the working age population. The World Health Organization says there may have been rare human-to-human transmission of hantavirus on the Dutch cruise ship, where 3 passengers have died. 2 cases of hantavirus have been confirmed and 5 more are suspected. The ship's marooned off the Cape Verde Islands and unable to put passengers ashore as a precaution. Dunedin still leads the way as the world's most detailed longitudinal study shifts its focus to ageing. The multidisciplinary health and development study follows the lives of more than 1,000 babies born in Dunedin between 1972 and 1973. More than 50 years on, 92% of people still take part. Study director Moana Theodore says it's revealed the impact of early life on adulthood, and now it's turning to the future. How can we prevent age-related conditions and support people to age positively? Because conditions like dementia can be prevented. It was a shaky night for the east coast of the North Island, with 3 earthquakes recorded within minutes of each other. That's news. In sport, Warriors development manager Andrew McFadden suggested the league club has some delicate salary cap negotiations ahead. Chanel, Harris Tavita, Tamari Martin and Kurt Capewell are among those yet to extend past this NRL season. But Roger Tuivasa-Sheck, Mitch Barnett and Marata Niukore will depart. McFadden explains the circumstances. We've only got 3 or 4 spots to fill. We're looking at our options at the moment, and everyone talks about how much cap space we have. Sometimes it's not as fruitful or as big as you think. Les Kiss will be afforded considerable influence at the selection table before he assumes the Wallabies rugby coaching mantle from Joe Schmidt. Schmidt's outlined the move in his handover plan 2 months from the international season start. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ele swafa man balolo ta tori faule Yesu Kristo mo mo fo no fa ta lo fa mo fa fe lo ai mo fa tu lima le ma tele lava man fa lo sa mo no wa tu pele ele pa ia man ba lo fa fo hanga de tai au sing i ma lo la ba se fo mo ia fa ma lo fo le tu ia le fo lau wa tele le lo fa mai o ta tu matai le langi wa te tau mono me na ba tu le inga man fa tai e fa mo me umala ma nei tai au wa lo na lo fa o le wa ta tu mo wa fo nei yaso la so o fa le tua tātou te ori matātou fia iai, papatia whatasi langa le lei o le tātou tapa au siri le langi, o le fō moni mano tū sui fō mana mātou malosi o tātou siri whai lo mana noa no tūra noa manua o mala, eile nei tai a fō i le veinga ia. Te ia, alofa mai le tātou atua, tau tai tātou fō lau, nei aso ma tātou fō lau, o le lao lo na alofa, ia o tātou ia le nei fōi aso lulu, Wono ia aso me o tātou fō lau, o le nei fōi tau sanga, ia, usi mai alo whaafonga, o le porakalabe malo le tai a Radio Samoa, le whenga ngā maran tāsha vai duaf so san bai le sini o tātou Facebook mari YouTube o Radio Samoa se rā tasi pātea manto ona nei ta vai meni tātou aina o se pai ele tula se fulu hele tai au nei ia marolo usu se fumuria o mana nei tai au La ngi mamalo sunga le o tavai fa fitai la velanga leo le toile nei fo ia so fo ia fatalo fatu fo Samoa la tunu upele lo la versui fua ia o afar vai sorry wa afa le ai se umi tamo afan fala fo nei tai au yes
Ia, le lei, le atino i lau mai mō malau whaafo mai nei fo i tai a fau. O le lui tau mo le aso. Lui tau mō le aso. Tina matama itai o le tusi pa ia. Women in the Bible. Ruta i lona mata upu mua mua, a o lona fai upu e se fulu maletasi. A ua fai mai Naomi. I nā fo ia tuia, la ufana ue. Se ale mea tātou te o ai ma oulua. Ua toe ea ni tama i lo umanawa. Ua toe ni tama i lo umanawa. E fai mā oulua tāne. Tina matama i tai o le tusi pa ia. Women in the Bible. O awhionga pa ia lea tua. O loo atangia manino ai. Le tā ua tele o tina matama i tai. I le ngā ruenga whaaola lea tua. Mō le lalolangi. O ruta o se whawhine mō api. O Naomi o le tina Israelu. O Naomi malona to o lua malana whanau. Na tu ua petele ema Israelu. Ai malanga mai i Moapi. Sa ilinga manuia. Ina ua te tele leonge i Israelu. Peita iane. Na maliu ai eri meleka le to alua o Naomi. Mali liu ai malana whanau tama o maalona makiliona. O tāne ia. A ruta ma o repa. Ua manatu Naomi. E siri le toe foi i lona a inga. Toe foi i lona nuu moni. Toe foi i lona atua. Ua i loa e Naomi. O mea o ona ua whea ngai malona tina i le olanga. E maafua ona ua ia tu ua le atua o Israelu. O le ala lea o lana whai atu. I whawhine mō api e to alua. E sili lo o ulua no nofo. E le o toe ni tama i lo umanawa. O te whāna wina. E whai mā o ulua tāne. Ai pipi i mai a le teine lea o ruta. Whai mai le whinau a ruta i a Naomi le whawhine Israel. Aua e te whinau i a te. O te le tu una oe. O lou nuu, o le a whai mo unu. O lou atua, o le a whai mo atua. O ou tangata, le a whai mo ou tangata. O lou ainga. O lou foi lea ainga. Ua le toe whinau vale Naomi. A ua usitai i le whinau a le whawhine ese. Ua toe foi. I Israelu i petele emma. O le toe foi a whawhine nei e to alua. Po o le toe foi a tina e to alua i le atua. Na whanau mai ai manuia te tele mō i la ua. Ua toe foi.
A ua ula mai tina Israelu. E le o Naomi ea le nei. Na o malona toa lua male la whanau. Lele ua toe fo'i mai. Ai o mai male fafine no ese. Fai mai le tala Naomi i upu fai fafine petele ema. Awar toe whao ngā ina ua Naomi. O le winga o le upu Naomi sua malie matango fie. Ai ia wha ingoa ua Mara. O le winga o le ingoa Mara o le oona. Ua mauti noa le leie Naomi. Mafua mea o ona o lona o langa. Ona o le atua. Ona ua ia tu ua le atua. Le ala ua toe fo'i mai. I lona atua. Toe fo'i mai i lona ainga moni. Toe fo'i mai i ona tangata. Toe fo'i mai i ona tupuanga. Samoai. E tā hua teletina. Mata maitai. I le fina ngalo pa ia o le atua. Mō lana ngā luenga whaola i le lalolangi. O le toe fo'i a Naomi. Toe fo'i maruta. O i na whaea ina ai e le atua. Ruta whanau le tama o peta. O peta whanau Iese. Iese whanau a Tāvita. O le a i ngā tupu lea. O le ngafa lea o Iesu. Lo tātou alii ma lo tātou whaola. O le lui tā ua mōtina. A o sauni atu le lalolangi. E wha manatu le aso sao tina. Tina. A tu tupu mea tinga. A tu tupu mea o ona. A tu tupu mawhatia i lou soifua tautua ma lou soifua ngā lue mō le atua. Toe fo'i a i le atua. O le toe fo'i. O le whaailonga o le tangata uana i loa ina lona sese. O le whaailonga o se tina uana i loa ina lona whaatau waa. O le whaailonga o se tina uana i loa ina lona fia maua o le atua. O le toe fo'i a Naomi. Ma naia upua Naomi na whai tina Petelehema. Aua le toe ta ua o Naomi. Ua le o toe matango fie. Ua le o toe sua malie lo uola. Ai whai ngoa ua Mara. Ua mafua ona o ona lo uola. Ona o le pule ao a le atua. Tina Samoa. A o tātou sauni atu e wha manatu lo o tau tā ua ma lo o tau sao i le nei o langa. Manatua, a tu tupu mea tinga, toe fo'i a i le atua. O lo toe fo'i i le atua. O ina, e whaea ina ai le tina Samoa, i ana fe au ma ana ngā ruenga. Manuia, le aso sao tina, tātou te tāru. Le atua mamanae, whaafetai mātou te whaitau wina pea. Le whaataua ina e le atua o tina matamaitai. O le whaao ngā ina olo lātou soifua maleola. I ana fe au ma ana ngā ruenga. Whaamanuia i nai tina, ilo lātou sao tā ua i lene i ola. Fe soasoani mai ia mātou fe au ma ngā ruenga o lene i aso. E tonu malele iai mea uma. Lou lava suafa Iesu, lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Ua o mātou tatalo atua i nei. Amene. Ele meleka le tangata
makiliona malanga tuki mo api ole wai si toe aina ai toe aina ona o mi manai tama o tamanei wa fai ava ya ruta maore pa na lato no fofa atasi ele se fulu o tausanga maliliu lo naitama o repa watoe malanga a onai upumei aruta ile alofa ole me te alu iai o te alu fo iai ole me te alu fo ai o te fia no fo ai fai no nu mo nu lo atu amo atu ai ole me te ati ai o te fia ati ai Naomi ua toe fo'i mai Pe tele e maua whai mai Pe leo Naomi le nei Oe wawao atu ia iai Aua le taua ua Naomi A ia whai ngoa ua mara Ua o ona me wa whai e leo Ne le malo si uma Naya une tamau ainga Te alua I solo malo umimita Aua whaafo I mai e Yehova O sau nei male mativa Aua le taua o Naomi Aua ua whaatinga ina O le tua e pule I mea na te foa ina Ole me te alu iai o te alu fo iai ole me te na fo ai o te fia no fo ai fai no nu mo nu no atu amo atu ai ole me te ati ai o te fia ati ai o te fia ati ai o te fia ati ai Palai sai ni sanga Ruta Naomi no was full money but what ane le tu lai ono por kala me malo le tai radio Samoa awina judge fala longa ale Enterprise Motor Group manu kau male Christian Savings maybe no te ona ta to fanga solo for the music on the tai au ma toi fa fefi ai o nei tai fo fa malo se au fo le te no le lau tu te manga wenga nei fo tai fo Tuku ata le fitu le tau nei whaaparo mai so teimi mo le tāra pukalame a reto o le ola. Tātou malu le tau whalanganga na te pena mai le sunga pasta la whaile kopa. Today in history tāra mawai fo pwari mena tupu le aso ono me e le tēnā tu sanga mawai o nei taina le fitu i le tau nei mana whaaponga tala fau le ngara poro tānia pia tāra fitu o tāra pukalame na patai fo i tāru tai au. Se momo fo tāra mawai po mai wana nei tai au fo. Ano whabita avale lungo le tātou awala mai tau atu wheo lolo le traffic lea o loo ua iai le taimile nei a o le nā lava fo'i o loo flow pea ma o le fo'i mai tau atu le nei fo'i taimi o le tai au o i na o i ai le vaenga le Henderson
lata ina I le tatou vaenga na Central Park Drive o leolo ia le ato ta avale o no winga ia o se fa lave tau ta avale le na o lo ia I le taimi le nei nisi o vaenga uma o tatou wal te tele ia o le na lava foi o lo o feo lolo le taimi le nei ia avita avale tau tua na lava le on sa ilunga o le awala le nei taimi o le tai au luas full minute se ale tu lai ono Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Ole vainga matala nei tau ne foi tai fo le no fanga fa salonga Radio Samoa tama ki makauro au ki lanis fulfalo I le malu luole e ale nei vainga ole tai fo winga fa ma winga tau le sola fa sola na awawa e pa ultimo I le fa sola tu le auli ma le fia na nei or sabili angi mali ma I le tulangi le matu se sae lua se furmal tasi al maurunga e o el mafana fana le ea mo au ki lani le nei aso se furmal lima ilona mawala lon tai au pe au lia o le fa sola na awawa le tau langi le lei initial taimi tu sa le mafana fana nei matai au luas futasi e lona mawalunga le aswa tai au le yon tua tu las for really fa sola na awawa langi le lei fo le tau pa unai wanga ni so vai au ki lani luas futasi foi le mafana fana e lona mawalunga le aswa for really astona e na fa sola foi na awawa langi le lei pa ujimu ni so taimi fa sola na awawa pa ujimu le sa awawa langi le lei pa ujimu le so fua ma le so lua o le nava ya solo mana ia Ile baba yatu tu sai fa mamonga la mai tau o le mane mafana fana nei matai au malas for raile malas to nai e mata tu la sa wa mata tau sui le dit mai le tu la ele maru lu le ea fa solo tu ile so fu na va ya so fo o stai mi ol mu mai on tar baba ile talo le tau manisio va nga o la ta e fo la vai tau mo tau ele tu la ngala o fo ile maru lu lo te ma no mai lo season o le winter mo uni ia la taro baba istemi o mun mai afa mo nga na tu le mai la mai tau ne foi mai ngore tai au fa nga solo taro baka mo le maru le tai au o la fa taro baba tu la ngore le tau jero si vai ngore sila fa pena fa tau sa mo mani si vai ngore ke lo pen lo se fulma lo tele tu lai ono ta tu wanga tu mo le sa tina si ve wale si mo pese tina mi o le lei ia tai na mo tina o mo le tu wa la usu foi tu mga dwe ngore nei tai au mo le maru le tu nga tu mga dwe nga mo ye fa nei aso pese le mo to waso fa pito tina umalavo Samoa le lalani ato magwi lavo lo to waso when we are telling us out now happy Mother's Day Tina miolelei mana lofa Nate au maya o upu oleola e malo si ale ainga o e tina le sui va aia ole atua Tina onei wa pa ailongai le asopa akitomo Sili olea uma Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sinau Samoa Mana suai po itina Wapa ilangi le malanga Ile mapai ngalo Ilo tawaso pa apitoa Naitina oi mau tanga singa
tonu o aina ya lo pale tua ia mawa lo so iua sina po I o mapatia I maputanga o vala vala alofa ana esilo na momoli mo o Elena sina aulelei ngawa sina miolelei sina Samoa sina aulelei ngawa sina miolelei sina Samoa sina wasili oi uche alofa yate oi mai leta ele olo ulo toe olo uola oi olo upatu oi sina uma o Samoa sina aulelei ngawa sina miolelei sina Samoa sina aulelei ngawa sina miolelei sina Samoa sina wasili oi uche alofa yate oi mai leta ele olo ulo toe olo uola oi olo upatu oi sina uma o Samoa sina aulelei ngawa sina miolelei sina Samoa sina aulelei ngawa sina miolelei sina Samoa sina aulelei ngawa sina miolelei wala wa matu toile pese fa mana toi foi tinao le tunu le nga tu le sa fa beto foi mo tinao ne tau sanga asa sa nei ya le lei ala fa mai le tatu tua ya dia tina umale sa mo se aso sa tina fia mana manuia ya ma fa mana tu pe tina ta wo te lo tu sao tono tatu ainga tono tatu e kanesia tatu malo ya tawo telel na mo tatu ya le lei ta sia ya ma wo ma tina se sa tina fia ma kenen ko me anofa wal fa mana tu tatu tama ma lo le lei o to wal fa sila foi oi me anofa tina la to foi aso fa to se yo for ko waso ya ngo ko pa ka California pe Moscow me anofa ma lo fa tai to tele pa angal ta po kala me o fa fe lo me fo nei tai fo man fa fe lo ya to nei tai fo mi we fa mo sa ma no si fo manuia po out po good morning fa pena fo ile ne sia lo fa ta fo ma nei tai au ma lo la fa fe tai tamari Fritton good morning Tina Basiri good morning Maro number 64 Maria fa tai fa ta si mai nei tai au Ana Fei tu lua good morning Maro lava fa tai fa ta si mai to le fo si moti uso lo fa tu Melbourne e se ko wala po so Miami Simone Talia good morning Maro lava 64 Rachel Sifa for my oi Point England East Auckland ya ma pena fo Simeona Suena good morning Maro lava 64 nei tai au Siniva Tapusoa good morning malo fa tai lava fa si man nei tai au by Tino papa good morning malo fa tai epe moale yes si papa sa bili male fa fo wina tanielu yo to tenen al tatu wa inga ua tatu ma futa nei tai au malo lava fa tai le ono se mai male fa tala fa mai nei fo tai au fo o titi lo atu o nei le to kwanta le futa si nei le tai au o te lo le confirm mai el tulango ia unemployment tangata le ininga leo ininga wenga toro New Zealand but looks like faisi umbio no for maulunga tele
ia le foi numero ala to le ninga venga to ni sila tu sem fa mo mo na ba wal tampo kala Yoi, o le tūlanga nā lo iai, taimile nei 5 ma le whā lea o lo o iai ia le whai numera fo i lea mai lea soono o me. So o le taimila le nei o lea o lo o iai lava fo i māsalu salonga tonu ua e au lava fo i ina mawalunga atu e awa inga o le 5 ma le 5 ma o le whai numera o pitusili lava le o na tele ma ua umi fo i o na tū mau i le mawalunga le nei talu mai le luafe se fulu ma le 5 o le ala o mai tawatu ia e pei lava fo i ona iai fo i ia nisi fo i o e o lo ilonga i le vahenga le nei o le economy pe o major banks ra nei o lo lato tangtanga i ai sunga ia Wesley Tano Vasa mai le ASB economist ia whapena fo ia Matt Brandt pe o lato ia mai le BNZ fo i lato ia o leo lato moli mawina ua faisi umi o na tu mau le numera le nei o le o lato ele mawaninga luenga fua la fo i le pea ma le se lau ono suma 5 hafe tangata o le su e ngaluenga. Kusa wa ova le su e ngaluenga. Ngai lo ngaluenga ia o lo o ua iai le taimile nei. Mo i lātou fo i le ina ia tali le mana ongo tangata. So, it's fo i le pe atiru tilo iai. Faisi vai o le economy le taimile nei mo ni sila lava ia. Pe tangtanga i fo i le tūlanga le o lo iai. O lea lava i maua lunga lava. Le numera i lātou e le maua ni ngaluenga. So ole pe ona mau li portfolio le faisi umi tele no fole le foi numero tangata le ninga luenga tona ni sil bau no le nei ole vainga le kwata mo mo to sanga mai le amtanga to sanga ya mati o tu langa na yai so le si tu la to ditilo li portfolio le ole a bit of good news ole growth ole economy ole so swani il tu langa ye le to tele tangata le fenga ben pero el mele titilo fole le ai all of siningia po o le mea o tele ninga ruenga mo tangata le fenga ben po le mea o si ki runga ngu melo ngaka wa ave se mai la tunga ruenga le o mafu ile dalu lungo fo numero fole le wa o tele of sininga to sininga le time ne o tele ninga ruenga mo tangata le ninga ruenga po le mea o lo fatu pula ile redan mo ka mai la konga ya marwe le dungo fa ngumela wa ka ngati tilo i va ngai ka fa paling mai le e tulanga so mela mara mel malo la ta tau tilo e mara mel malo i le mo ngalwe mo tanga to le ngalwe fo le ta ni ai me no mata fo le i website le e fa sala la wai ya ma fa la wi loanga luenga ia tawi e lau mai tau fo i lele iai tonu e whaia si whaingata o ke lo le si tūle na e lai o na whaingata lava o na toi maua ngā luenga i lātou ia wo Britan mai po i lātou wa leini ngā luenga o ngā o requirements o lo o ilunga o isi o ngā luenga ia o requirements fo a wha apenge i la o le ua malo lo ma le tangata sa whaia o ngā au le fia su e ngā luenga e se a requirements o lo o le tele o ngā luenga e se mai fo i le field sa ngā luenga whaia o ngā o le whainga kāla le ngā e o lava fo i nei tamaiti fo i e pe afa apeo tamaiti wa uma mai le university sa ili ni ngā luenga o le matua i e kele a fo i e taula ia o le ala whainga tā lava le nā o na maua o ngā luenga o lai kele ngā luenga but o requirements fo i e o lo o iai a tonu mo tatau fo i ngā luenga la tau on toi tilo a review a la tau requirements ko a kele lau fia whainga luenga ia e whainga tā o na sao i tutonu i ngā luenga ia o na alako requirements o lo o iai so la tele na o tanto va mai e tu langa iai o tele lo po fa fonga mai ni so la tino o ele fa ngal wenga ona o fiu so senga wenga ia o la tele na o iai tanto le foi vai time o mela tupu a fa pe le to tele tanga le fa ngal wenga o no winga le fa no la nga o i benefiti fo le e tau so swane mo time nei o tau sa i senga wenga e no winga la le situ pe tele na ma lo le lu nei o ka so swangi te tongi benefiti mo tanga tele senga wenga ia o ka sa i ngal ya ai me no wa o me banga 20 kilo il nei time male wa le fa pela ngo foka ka le fenga lu ngai le se kupe ola le ai it's a taula fo ile malo na tilo anga ile vaenga le po wa requirements o o tonu nga luenga nei ina ia fiso so ani wa ale manga e faiping fiki tangata it's a tau la na ye ni ala to awala e vave ai ia ona suia requirements po mana onga o lungo websites ngai kai pe ole sik ole indeed e pola e ole jora ole kele ia ai ola ta itala na mata fo ile le ia ole makua i whaia si maua lulunga requirements o loo iai. Ia okay, lola o le ala nai whaingata ia ona maua wavenga luenga nai tangata. Ia, sawa. Ia, so o le tulanga na iai,
Talsia au e fa forma nei tai au o lo tau se singa ruenga. Ia talsia e mawena mo singa ruenga mo tātou. Ia au whaingta foi la o ngai foi kako. Ka singa ruenga pe fia se furu ka kai apala iei. Ia o ka se whaingka se whiriwhiri ngol a whaia. Ia, on sa. Bueno, foi o le o ngatu spaia o le ai sa ili e mau. O le foi o le atu e toi na mai. O le kui kala mai fai ko. Fai ngofia le o ma fa o popo ia le kakalo. O kako o le kakalo o kali kongu le o le ale me fai halu mal tatalo mal fatu tua. Mau kingo ai tali mai le atua. Ia. Sa okay, taro titilo ile tulanga ia la tau foi nei o lo o salol fa o le fa punga peltania dialysis salola to yo le tong fitinga fa to fo ile ya mo le tulango il fa mai no toto titilo tu I fa mo monga mo au kilania ia ma I mean New Zealand ma Australia pe fo nga mai o lo fa tu teleina le tulango e la to fo le ai fo ni se fo nga mai o le lo para to nga tong fitinga la fa fo le e ona le o la fo ile tulanga so sari mola tu tono Australia ma New Zealand fa mo bonga mo tapu kala ile fa talanga fo I mai ile Kidney Health New Zealand General Manager le sunga ya Mary Kay o lo ia ta uai o le kaimile ngai wo pe wa kau nga ia le vaenga le dialysis fo le la pe la fa band aid ia le telo ngase ona le mafua anga it's a tono Australia ma New Zealand wo se lau limas full pasengi le o lo operate po lo fa tau we no lona winga ua makua I over ma le capacity fo ile le sa tau ona iai ia le fa tangata o mafua anga ele lava facilities o nisi fo yo mafua anga o le au fainga luenga so o le la o le mafua anga la nga o le ala yonga kele o lato o miss out e taimi fo ye e tau wai ona faia tonga fitinga ia pe anga ia fo mai o appointments e fa kalikali o le telele na o le tulango le we so wale se lau pasenge la le o se lau limas full pasenge le tau mawhai fo ilele ina ia whaalelea le tūlanga o no iai a me se fo ila ia ma le vaenga fo ile transplant fo ila tau e pei o tūlanga na o le o moli mawina ua makua I ova le tele o le whai numero tangata fo ia e le o mawhai o na maua tonu tonga fitinga le taimi e mna o miai so o li potila na maua le tapo kala me mai le Australian and New Zealand Dialysis and Transplant Registry fo le survey le na whataru ina lua whelua sumarlima kwa ke le shortage of units lono winga e ia tangata e ona misi taimi o lato appointments ia mo le taimi e whai lato foilele tong fitinga po le whamai no toto which e la wau titiro e le foilele mo I lato o lo o ia mana o whapitoa I o le whamai no toto le aso ma le aso ia wa e wha moe lato I le masini foilele whamai le toto ina ia maua le soifua le laulele ma le malo si le aso ma le aso ia au atu la whamai koe ti leila kiki aku mo le si vai aso ia po le si ona ua le lava ia facilities ma le lay facilities al vanga le long winga la ko mai ko I ke le fa le tonu le nei o le si foi beleta ti ti lo no winga foi nga mai aru nga fa ngu beno tanga te o ila lo ia foi trying treatment fa to ia on mena leng pespes aku ka ko por kala me se bai le sui fu mano lo inga fa mole ia mo le tau singa lava ia o fatunga o le to anga lava fo ia mau kingoa o la lava le swa vai le tino inga ia le leile flash fo ila le o le tino ile aso ato ia ona le ia le o se afaina fo le o ngai fatunga o ai pe o ile vaenga le ia ale lava le vai tau mafa ale nga fo ia ile ali si vaenga fo ile la lava le ingu a la ingu nga o le ko fe lava le aso ato e mo o mia le vai fo ile ia vai manino ele le vai lang vai manino le vai ona e le vai ona le vai manino ia e feso soange e flash ia malele ia lava fo ile soi fo malo lo ina fo I fatunga o lato ia le ke le lo sin fia fa ma no doctor awa ka ngofa maka popole yo ka ika fo I fakunga o fo ile pe ka fifi ia le le ona I fa manatu ia fa manatu pe mo tato sa le okay le
Santana nol pokala benisho vaenga lo tong final act party campaign e mol fenga palo te November le fo titi lo e fo isi vaenga lo fa no ma fo e le te act David Seymour e la wa titi lo mala baba ai pe foringa mai mole e tilo i se vaenga le lei tau fa titia kiu fo e mal to telo lanto le waiting list more GPs ai ele mautino ai po tu sel mala mole or for mai Malam pharmacist. Na wale mana ola David Seymour mana ngapaki. Aveisi vaenga le fa fo mai. If so sorry mai pharmacist ka ku kiki ia in a waiting list mo time vai fo mai. O te tono a perila tau sanga le le na fa ala wilo mai fo David Seymour. O le o ia le fo fanga fo le o ma fai o nga prescribe mai e la tau ia fai nga luenga te tono fale tala vai. Ia vaenga fo ia mo nga se kai peila o le nga se o pa o se vai atu fa fonga la tunu. Ia o utu o ulu ia ai mai se fo ila pe afa pe wa ia le vaenga fo le lua ku o makwa i o dehydrated tangata. O vai ala nga le on the counter ma fai ona prescribe mai ele ia ma faatanga ona faatawina mai e ngai kalavai but o le o mana o David Seymour ia fa wa kula ile vaenga le tau chest infections or ear infections skin infections ia ma an acute pain ia te ula ia yo pela le kule pe ka so ai ku fo ile le la o ia ki kaufi ona o le training o le fo mai ma le nurse ma le pharmacist ese yes e fa fo ikau sanga ya o ngai le pharmacist la so ina ia mawalonga ia fa ilonga le bachelor ai o le vaenga o la ya o ngai o le vaenga fo ile le lua ma mautinoa o fala au ese ma vai la au ese a fa penge la o le aku I of course o le la iki le kiu fo ila to ia but essential care e tatau ona maua ma le quality care e ka kau onga maua sa o le tangata o ki ka kongo le atu fisile la ia lo ma fau ona o le saunga le mu wai manga kua e ia le ngase e tala feunga o nga ai le GP langa o langa ia le na matafa yoi ia e manga ia vai nga mo vai nga fu nga o kulimi ia e manga ia la ia ta o le tulanga la le chest a tala no lo vai nga yo to po tino tangata fa ia las fight tai lo manatu le na ya le o nisina vaenga lo tom faia le sui parmia ya David Seymour suia fo imoi tono se fo malaloina ia New Zealand me se ki ngalonga faka alwa ku ole se pharmacist mangi ngoi le alu se pharmacist te alu langa fo mai fa ko ai kurika ko yo o sele fai fa le just full value fitu wa fa fianga ne foi tai au 5 stars o ka la honey kia ora good morning o ka la honey o la honey pa sili o te pa tu saina ise apa la pi o se pisu pasili o se masi que mai piti pasina sa pasui oni tamato mali Tony lau pinangalo tapa ai poipo avane ile malo ene anga ole tatua etele ai ole ti akolo pe pausa pepe ole po Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo.
It's easy for Life Admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Our team is made up of many Pacific cultures, with hundreds of others just like you, to support thousands of Pacific islands, so future generations can thrive. Join a team you can count on. Search Navy, Army, or Air Force careers. It's tua e lana whanau, malatou ta ua oia o le manuia. E vi ia foi oia e lana tani. Lo o tina, whaafitai lo alofa whaamaoni. Lo le tu la whaai o I mātou le whanau. Lo le whaalongolongo ti ngā I le tau singa o I mātou. O fua I o lo alofa, ua mātou sele ina ma le manuia. Ua lata mai le asa whaapitoa a tina. O lo wavanoa le nei e te awa lofa I a mama. I se tusi. O le tauwanga a le Radio Samoa mo le Mother's Day o le nei tausanga. O le Dear Mama. Faisa u tusi I a mama. Po e mailau video I lunga o le TikTok. O le page o le Radio Samoa ua mai e tāpena I le pese whaunga. Po e mailau video. A o e whaitauina lau tusi. Tu uai maniata o mama I lau background. O le atapunia le tauwanga I le asofito me I le sefunu o le tai au. O na whaatino lea o le sei I le afa le sefulu lua I le asofito lava o me. Moni si whamtalanga, rili mai I le tatau officer. Lua ono lua, tasi 5 I vatolu. Lua ono lua, tasi 5 I vatolu. Pe whaonga mai le messenger a le Radio Samoa. Ia manuia tele le asutau tina. Mai le pūlenga ma le awhainga duenga a le Radio Samoa. Au kilani saute, sa ili se Samoa oe malo ai. O le Enterprise Model Group manukau o lau fale taavale wha moe moe. O tele taavale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se taavale talafia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga tawhailangi enterprisecast.co.nz, pe wala au mai I le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwale. Talo falava o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Nai nisi o vaenga ave ta vale le mai tau watu o vave fo I ona mamafa le traffic lungo o tato Northern Motorway northbound city to North Shore le mai tau watu mamafa le traffic mai Frenshaw Street on-ramp anga iane I le tato Harbour Bridge le taimile nei o le fo I mai tawat on a southbound lava fo I ia o le na o wa matanga ye delays mai ngai Constellation Drive fa solo ane lava I Esmond Road lungo le tato a wala lau papanga iane I le CBD mai tawat fo I ia le na o lo mafala traffic o lungo le tato State Highway lua se fulu a mai tawat le taimile nei o le malaiva alele anga I manukau on the eastbound o lo faisi ma mafala traffic fo I mas slow I nai le vaenga lava fo I le na George Ball Memorial Drive interchange. Manukawanga iatun malaiva alele on the westbound. Maita watolo yainai poloka ina levaenga na Puinui Road and Kirkbrick Road links ile nei fo taimi manu ya tele avata avale lau fainga malanga ile nei taimi taiao. So it's full 2 minuta ntale o le tulai fitu. Talofa, we're the Katinas and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Ai le tātou podkalame o le areto le ola I le nei aso o te whawhiloa I le tātou tunuu I le suafa silisili o le tātou ali I whaola o Yesu. O le tusi a kenese le mata upe lua al whai upu se fulu vanu whai tau ngā sani lava I aso fo I o whapoipo ngai whapea e le lei o na tuatasi o le tangata o te whaia so na whasosoani e whetaui maia. O le upu le aso le nei whapea, o le tina, o le atoanga, o le fuafuanga.
Ia ole vai aso taua le nei o lo tatuanga ia tufo i le whamanatuina o le aso nei tina. Ai o nai fo ai tau taua fo i nei mamanatu mai le afionga pa ia le tua ia e whatatau i le taua tele o le tina. Tina o e loa le tūlanga ese ma le taua tele o oi. Awa e mafau le amatanga o fuafuanga le tua na whaia le tua ia mea umalava i aso ionu. Malo lo ele aso fit. Mai le aso mua se i o i le aso na whaia ai atamu. E ke vai akua ia peise me foi le ua mai ale ngaluenga le tua. Ai ke ia o koe oso mai le tala. Vai mai. Nga koe whaia whapitoa e le tua ia le tina. E vai ia so fo ia na whaia le aso mua lua tonu se i o i le aso onu. E umalona whaia le tua se mea o le fofuanga. E vai ua le fosi whai tau whapea. Ua sila atu le tua ia ua lelei ia aso mua ua whaia sila atu ua lelei aso lua whaisi mea sila atu ua lelei se ia oa i le aso fo ile na whaia ia atamu ia eke ua lua ai koe whai mai le foi upule ina ua umala o nga whaia ia atamu ai koe sui ale tala tu spai ale tua whai mai ua sila atu le tua e lelei ona to tasi ole tangata mia po atam fai mai o te whaia sona fesoasoani e tatau mai o upuia e malolosi tele i le ngangana sa tusi ele tu spai o le fesoasoani e tatau mai a whasa mo e se whasa mo mana i lava e tusa ma le wingo le upu whapea o nei o se malosi anga o se fesoasoani po se malosi anga whapitoa tuto tasi ale ai le fesoasoani ua le atoa se mea pai o le upulunga e whaamatala ina ai le tina o se fesoasoani po se malosi anga whapitoa tuto tasi longa winga o le fesoasoani po le malosi anga e le o ilkama ale ai le tina ua le atoa lela e sa o le kalar puspaia e le iloa ngai tangata foi e le ini ava a o tangata foi ua makungi ua whai ava e sa o le ua kai lo le ia i le vama lo tito lua masani na malanga matua inga ta iono masina malu ni sila failo na siaki o le kaimira ma ke vala sole ua le fe taui me sa o le kala foi le le fe kaupia le seki me ua le atoa me ka ke fi ka fa pa lengi me e o foi le faingo tamaiti e le pa lengia pe ale ai le tina ai le tina ke fa longo ia pise me foi o se seki ua koe a ko le ona o le tina e sa o kala kuspaia e le atoa le tani pe a fai e le o iai le tina so tina le nei aso o oe o le atoanga o le fofoanga a le tua e le ifai fua oe le tua e te le lau mutawhai oi i le vā malautani e ke wha atoa lautani e ala i lau mutawhai oi e ke fesoasoani ia te ia e tusa ma le mea ua manao ma finangalo iai le tua e soasoani ina tina awana whaia i lātou whapitoa e lau fio e le mawhainga maua e le tane le soasoani pe ana le ai i lātou whamanatu i tina e te le lo lātou matawhai oi na whaia ai i lātou e oe le tua soifua whamanui e tina ona o Yesu. Amen. Tawilo openina Vivi ilo loto ile asonei ua ulia mai Le asosata ua otina osea inga Olo utiu telefatua inga E tausia iaso uma E te faato mata pena lele
taua o tina o se ainga Olo uti u tele fatua inga E tausi ai a so uma E te whaato aga mata pena lelei mea uma Tina ua sili ona pele o e i totonu aiga O lau sasamale o te whaatonu Kua manuia ai o mātou loto Alofa lea tua ia umi o leo la kau tua i molona finagalo Le pae male aumi o e male tali manao Le pae male auli o e male tali manao E tangi ai le loto i tina uma ua whai I langi le wholaunga Ai ui I lea ua sau whangatu I le ola Le ola lava lea e whaavavau ua I a tapena mai Tina lele I whaamaoni ulu whale mai Tina ua sili ona pele o e i totonu aiga O lau sasamale o te whaatonu Ua manuia ai o mātou loto Alofa lea tua I aumi o leo la tau tua I molona finagalo Le pae male auli o e male tali manao Le pae male auli o e male tali manao Tina ua sili ona pele o e i totonu aiga O lau sasamale o te whaatonu Ua manuia ai o mātou loto Alofa lea tua I aumi o leo la tau tua I molona finagalo Le pae male auli o e male tali manao Le pae male auli o e male tali manao Le pae male auli o e male tali manao Le pae male auli o e male tali manao Vasta pelu I whapō o pule pule, tina o le pae ma le auli o le pese o whamai ai. Poi kalame a reto leo la ne fo tai o fo o toi lo mino tolo tona ta leo le tu life fit le asono me o ani mera tupure nei asu tau sanga mai. Nisi fo i o tina lawi loa I le aso ono mea I tausanga ua mawai le tausanga tasi valulua o soifua mai ai Florence Nightingale ia I totono le United Kingdom ma o ia lea o ananga luenga malana finau na ia finauina le tu tau le soifua maloloina ia e maise o le vaaya le leo ngase ngase ia na avea lea ma faavai o le modern healthcare systems worldwide. I le tausanga tasi valua lua na soifua mai ai fo I Gloria Richardson sa ia fina wina I totono le United States le vaenga lea I le, o le civil rights ina ia whapena ona ia tatau tutusai tina matangata uma o le lalolangi. Tausanga tasi lima I le aso ia o le aso na mautino ai foi se tasi foi o tamai tai na ia fina wina le tulanga leo le whailonga lanu I lunga o pasi totono le United States civil rights ia le tamaita ia Glodite Colvin o le aso o lona aso soifua le na ma o le aso foi ia na whapena foi o na whaamuta ina ai vaenga ia o le whailonga pasi o le papae ma le auli I lunga o pasi ia I totono le United States nisi nao vaenga I mena tupule nei aso tausanga ua mawai Radio Samoa Taslima Ivatolu Amo
Au kilani I saute, o sa ili se sa mo oe malo ai. O le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale fa moi moi. O tele ta vale matango fie fili mai ai. Tele le soani o lau fai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecast.co.nz, pe wala au mai I le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, fili, ma ave loa lau tāwani. O mana o mie oe po se isia lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue pei o le vaita mai no whanau po anga luenga. A whai lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na lai sene. Ma o silia ma le se funu 5 tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken. Ima ta au pu tau whi malanga inga. E awhia ima ta au pu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana I le Facebook, ma le openga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Le Shine Dental, lau whale whainifo wha moina. Lato te whaia fōwha tala noa ngōnifo, ia so lulu tai tasi. Tele awala me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa I le 5 Great South Road manukau, bevili mai le 2 ono onu wha. Lua fitu o non whawha, mo le Shine Dental, e ia inga whapitoa. Tā lofa Samoa, e mawhairu sosoni atu Dr. Chen I ngase o le maisoka, toto maulunga, ti ngā le tino, whapaui no pauna, maisela, mangyesa ma le kānesa. Maua le tia whamamai lo puta ma le paste mo nifo ti ngā ma le whaamlongi no lo fufonga. Whapea products po o loha sosoni e whaala ma le mole ma dark spots o fulinga. Ua tele ungali ua mawala tau pepe o nar sosoani a Dr. Chen. Ala au noi le 2 tolu fitu, 2 tolu fitu, pe a fiu ane I le 2 Great South Road I Otahuhu. Hey! In this update, the US Defense Secretary says they're establishing an ironclad dome over the Strait of Hormuz as a gift to the world. Earlier in the week, President Donald Trump announced Project Freedom, a directive for the US military to escort stranded ships through the strait. Officials maintain a ceasefire is still in place despite attacks from both sides in the waterway. Secretary Pete Hegseth says the US is not looking for a fight and Iran are the aggressors. American destroyers are on station supported by hundreds of fighter jets, helicopters, drones, and surveillance aircraft, providing 24/7 overwatch for peaceful commercial vessels. Russian attacks on Ukraine have killed at least 22 people, including 12, in one of the worst strikes so far this year. It comes as the deadline approaches for a Ukrainian proposal for an open-ended ceasefire to begin. Russia announced a ceasefire for May 8 and 9, dates when it commemorates the Soviet Union victory over Nazi Germany in World War II. Ukraine, in response, announced a proposal for an open-ended ceasefire starting at midnight on Wednesday, urging Russia to reciprocate. St John's doing away with regular cleaners at its ambulance stations in an effort to cut back costs. It currently spends $1.3 million annually on cleaning and hopes to redirect some of it to areas like building projects or buffering rising fuel costs. Concern a rare disease that's killed 3 on a cruise ship could have been picked up on land. 2 cases of hantavirus have been confirmed and 5 more suspected. The World Health Organization's warning the disease, usually spread by rodents, may have been passed by really close contacts on board. MFAT's aware of 1 New Zealander on board the ship, who epidemiologist Maria Van Kerkhove says the virus's incubation period can be anywhere from 1 to 6 weeks. Our assumption is that they were infected off the ship, perhaps doing some activities there. And many of the people on board were doing a lot of things with wildlife. That's news. In sport, the second leg of the Champions League football semi-final between hosts Arsenal and Atletico Madrid is kicking off. It's 1-1 on aggregate from the first match. Gunners manager Mikel Arteta says now is the time for his side to live up to hype. You can never promise to win major trophies. You can promise to work every single day with a vision and implementing and being determined with ideas and the decisions that you take to bring this club to be one of the best in Europe. Here we are. Now we have to make the next step.
Women's World Tennis number one, Arina Sabalenka, has criticised prize money at the French Open, suggesting players should boycott Grand Slams unless they receive a larger share of tournament revenue. Live golfer John Rahm has reached a deal with the European Tour to retain his eligibility for next year's Ryder Cup. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Nisa vahenga lunga le awala tele aveta vale le tato Northern Motorway along Maitawatu on Twin Coast Discovery Highway o leo lo o faisipisi mai le southbound Albany anga iatu I le taulanga. Whapena fo I Constellation Drive anga iane Tristram Ave ia ma le anga I fo I Esmond Road anga iane le lunga le tato awala lau bapa on the city bound. Northbound o lo Maitawatu fo I faisima mafa ma inga I le tato alu ese mai le awala lau bapa Oniwa Road on-ramp ia and the North Coast le taimi le nei. Mai tau watu le nafa ufeo lolo angi le pisi ngai Oniwa Road le taimi le nei mo tato avta avale. Queen Street ang faisi slow ilang ayatu I tutono le CBD le taimi le nei. Lunga le tato State Highway luas fulo no mai tau watu faisi mamafa mai ngai Hillsborough ang ayatu I mangi le bridge le taimi le nei. South Auckland o lea o lo mai tawatu Hill Road o le nafo I was slow tatou I le taimi le nei o le taiao. Northbound Papkura ang iatu I le taulanga on State Highway 1 faisipisi fo I le taimi le nei o le taiao. Nisi na vainga o leo lo o iai lunga o le awala avta vale. Tautua na le saunga le mu le wono minute wa te aili tulai fitu. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Palo se fofa tele tro ila mai mama fa fonga nei taimi o le tai au fo o le vai ngalata mai le nei I le tala o le tau o le ata tu amata mai Samoa ma vai atu le foringa mai awa ompa uti mu Samoa o te valu Samoa le nei taimi o le tai au o winga fa ma wino le tau I Samoa la fa sona langi le nei le tau e awa o ni so taimi pa o fo ti mu ni so vai ngo Samoa le so fa si vela le Samoa le nei aso tolu suma tasi a degrees Celsius lona mawalunga Luso malima ilona mawalalo leo te mauna mawalelo le tatu fsota inga fo yo ne so lolo ma le sui le tatu Radio Samoa I pia ya manato la falo tele ni so melo tupu Samoa ya fa pena fo I ma le tala la tamaila mai tau fa manga online on fa yo na mawai ya tulanga ile tau I Samoa ne fo taimi o le tai hao ava no fa tala fo fo mal tatu kala me panga o malava al bad wa le tai hao Radio Samoa America Samoa fa pena fo I Samoa tolo tatu fa tasi lunga Facebook mari YouTube fa pena fo tatu wala leo Samoa FM 106.1 malo lava ia le soifua maruia se mai talo tau New Zealand nei ile va atu le tele o vaenga le motu I Sauteng le telo vaenga so titilo atu e vaenga le motu I Sautelo e lapta inga moti munga malo losi Queenstown Sfun fal mo rungal malu lu heavy rain watch mo Queenstown le so e awa fa sonon pa utimu e le nei fo yaso Wanaka lo e fo I lapta inga mo ti munga malolosi heavy rain watch mo Wanaka fa so na awa pa fo ti mu le so sfutolu mo lunga le maru fa mo ina mo le nei fo yaso lulu pa na va ngor mo tu so jo va tolo ia lapta inga mo ti munga malolosi o telo isi va ngai Westport awa pa ti mu sfutolu mo lunga le maru le e lang le tau ti mo ru sfutolu mo lunga le maru le e le so o maru lang de leil tau fa so na awa le awa ulis ful balu maru ngale malu le Nelson fa solo ina awa fo e pa utimoni so times ful balu maru ngale malu le kai Cora lang de leil tau dos ful maru ngale mafana fana in the car go fa so na awa pa utimus ful maru ngale malu lu Greymouth awa pa utimus ful fitu maru ngale malu lu fa mo ina mo ne fo yaso fa so lang de leil tau Blenheim los ful maru ngale mafana fana awa pa utimu Alexandra ful maru ngale malu lu Dunedin fa so ina lang de leil ila fiafia ne wala fa so na awa pa utimu ni so times ful fitu maru ngale malu lu mala ayo kala stete malu la so fo maria nei tai out lang de leil tau mo to fa so na awa la fiafia ne los ful maru ngale mafana fana fa mo wina mo kala stete le so se mal talo tau il motu I Matupi to la bunga motu Matu o New Zealand kai taia awa pa utimu le so los futasi mo runga ma fana le la mo Wellington good morning malo la pasu fo mo real nei tai hao fa so na awa
pa o timu nga mama ni so taimi malo sila teacher sabili mai matu ni so taimi le so sfudono marunga balu lu fa mawina mo Wellington le so fanga rei awa pa o timu lo su tasi marunga ma fana tauranga lo su tasi marunga ma fana awa pa o timu le so sfulfitu marunga malu lu le tau po awa pa o timu nei fo yaso roto rua sfulu balu marunga na malu le awa pa o timu nei fo yaso Palmerston North lo sfulu marunga na fana pasoron awa lang le tau ni yaso sfulu ivan marunga na malu le New Plymouth pasoron awa pa o timu ini so taimara nei fo yaso lo sfulu marunga le bevelo le nei pia lang le tau Masterton lang le tau lo sfulu marunga na fana nei yaso le ben awa pa o timu sfulu ivan marunga na malu le Hastings lang le tau lo sfulu marunga le bevelo Gisborne lang le tau lo sfulu marunga na fana kiri do Hamilton e malo se former nei tai au awa pa o timu ni so taimara lo su tasi al marunga na fana pa mawina mo kiri do ile aso no foka fasalo wa radio Samoa tama ki makaura wa kilani o le au a tata mai le mala mai fafo awa mai a tata mai lang de lei sfutolo le maru lu nei time o tai au wingo le tau le so to mau na awa wa o timo ni so time o le so ma sira bala wa uli mala fafia na nei angi mali mar sabidi mai matu sa e lo sfutasi mo ngal ma fana fa ma wina mo o kilani o le nei so lulu tai au pa olia awa lang de lei tu sa le ma fana nei ma tai au lo sfutasi dona mau lunga pa pena foi malas for raile awa lang de lei pa o timo pa so na awa lang de lei pa o timo la sto nai awa pa o timo la sa lang de lei la so fu ma la so lor vai solo mana yatu mabawa o marau tu na baila wa tau nei taimi o le tai au e na o se futasi le wate nei le tu live fitu ya malo fa tai le tu no ilang mai mo mala fa fonga nei foi taimi o le tai au ya mai ska ku ki ma la so dulu makwa kwa fo nginga ko angka ko kamai ki ma kamai fai le ki china manga ya kilinga maka ku ngai yes dia mase me le anga nga me o me le uma ya mana ya makwa ifa apunga le kipo koko motina le nga la asa wa kamanga le va apunga lele ya male talo ia aulia tina umo Samoa asa tina fia man manuia le lei foi o le alo Samoa le na saini o le alo momoa le na saini le kalapu Papua New Guinea le la ofia tu tono le NRL luafi luavaru so luai Jerome luai titilo atu matantel noi tangata poto foi malamlama me ne ola kapi o le mele va vai atu nei ai ele lo peto fia nisi tamata alo a both liki male yuni o le ola mulmuli tai o ele mele o fai Jerome luai e ya wale mana ya la wa utilo o le mana yo tongi ya wa pe 1.2 e pe o mo le bidionga le sainge ia Jerome luai mo lua fe lua mo lua fe lua ifa ai le sela fonga kongi so le la titilo tu susinga ma tanoanga lo wa matanei ona e ele tanonga wale fra of my PNG Chiefs il lua fe lua e le tanonga to telenisi players po fliki male a fo male yuni talavo players talavo e ono mulimuli il mela wa fa Jerome luai mana ya fa inga le fo ile ia wa mana tu e pela fo wa pe wa masani fo le wa ya common au la kapi fo wa pe e take te tangata but ele ma fai onga nga va uma ia tu plang talavo o le leila o le tulanga le wa mataina le taimile nei ele songa fo ia luai ko ngo o inga fo la ta fai ma fo alenga te fo na o le yungi la kapi la fo New Zealand la to ia ia ni si open doors fo ia ma ia le open mind i tai uma fo mai se o fa ya onga mai la to uma e tilo ai fo ile ia wa kal kong ke le fo le sa le ni lo i na ia fo ia tunu e pe le i le time le nei wa le wa fi mai mo momo o ke la ngo fo ile ia kong e o tu fo ile tau sanga o ia fo se swing a fo ile le inisi o tunu ia ole a mata ona nga e mai tono la kapi o ke
fai akula ia o makua I laki ia o ia le laki o le kama mua fo ile o le wanga ia tu ia atonu o sesi shift fo ile ila ta alonga la kapila to ia ni tau sango mana ia wa ole vai fo ile ia mo players televo mas fo ano tatou sa mo ia o ta alo o te loa e to sina ngo fiola to loto fo ile saini Jerome Loai fo ile ia wai ele ngata ina le lei to tongi le lei la to tupe maua ia la fo ile sela fo nga tongi so at the end of the day di tiro lumana io nai nei fo ia lo talabo fo ile kwa ke de lumana I manuia il tulanga tau tupe ia ma se fo ole ofia tu tono le tamasanga NRL ia wa o te loa o le whalonglonga ko le Ole Warriors. E whaesto te loa la tau fo le loa matau na le la msalpe o manole sisel nei. Ia matan titi lo isi kalapu fo le anga I Australia. Ia wa o te loa fit feelinga o decisions a tama fo le. E fua anga I le sele ngila e. Ia mai le kalapu mule kalapu. Ia. But ole le leila le mo tupulanga light. Ia wa mo ia la vaenga le o lo ia le time le nei manisi sau sango ta alo ia la wa makanga makukua. But ole manga I fo le junior rugby lava fo ia New Zealand. Ato no tulanga le leile MS fo Australia la to o tilo ma maulo. Ia inisio por kalame mafai ai ia o nga kia e mai mati nae. Ia tupulanga talavo ia lo ia le time le nei. Fo la fo ile inga ia feed atu anga I si fo I atu no o lo mo mia ka la kapi. Okay, the late. So, la taitanati tilo vai fo I o te lo fo se wake up call mo la kapi a mesale uni Yes. Because I tilo atu o le mkwai ke le se senga o supporters. Ia putanga mata I la kapi ungi. Ma likile nei ia fuala talonga le Warriors a faltalonga Wellington falonga kupe nga ova marko se fulu afenda ye ia o kalonga ka ia makambaka I folele stadium pe o I Super Rugby. Ia la kipe a ko se fulu afe. Ia a mena ka ki kilongela ye em ko I le lifar ke le o supporters a folele e o mata ye le liki. Ia nga le yungi ia fo ka fiula ko makambaka I le yungi na ko mana ia foi pe aki kilo se stulanga tau na suianga ye ia malo o nga swinga nga wo ye nei ba ai o le ka ko ye masina nei o me o le fa mai le IRD masana bol fa ngol masina nei matan send away assessments o la mota to tax ia ngai lo le po e mo nga refund ia o ye ko kongi la tax o le kai mi manga ia la le mo ta to le fa nga wenga malo si to tongi le tax ia wa ona tulanga lava ia le mo tatou ia e pawal me e manga ia le siaki fo ile po e entitle ia pelo ia se vaenga e ai tala foi fo I lunga le IRD o wa o tulanga na e mafai lava fo ila ia onga e senga mawala refund ia ele lope ko se ia ko le IRD e tongeli se vaenga na pat ta wala siaki vave ia ma e fai ile ai au mai la ka kupe nga fa mol pepe kon ia please vaenga mai la ka kupe se io ka fia kas a couple of things ma ne fo le le fa mai fa pe te wo mai fo tongi lau tax ai la lo fo lima se fu ia la fa ngo finga nga fo ngale nga right off le IRD a pe fa pe te wo mai fo le fa ngo assessment lau tax ngai ka usanga e ko kongi pe lima se fu pe la lo mai ia le fa mai IRD ele la right off la tu langa na ia fa pe ko kongi ia la open until February ka usanga fo ia fo la open mai ka kongi lau al me ka wa ka kongi le tax pe fa pe ngai la ki lau tax nga ki pi fu la ku pe ba wa I mean symbol il calculations on final tax ke le lau ku pe mo wa la ki lau tax il me la nga mo ro ka me mai la IRD ia sorry vai ko la me le ko kongi mai la ngai e lo sa o le tax code ngai fa nga yes o le sia ki o ka ko tax code ia ile stulanga po le tato okay is full value no chale tola fitu to to mo le sa mas falima eva total amo amai afa fianga mai fa na Jerome Gray o te vi atu so I want to talk about the Bolzania. Think a minute on Tado Tando. It is a morning for time. Folk, Malola was before me late time. Good morning. O te vivi atu ile la lolangi I wo mai ua masani e moli mawai o le matangi o lo oangi sa mole atu nu fe alo fangi e fa maoni dei me umala
se foi o si autala o mea umaia watu tupu ai ua moi lo tato watu nu Namuai ai ngale motu o savai I fōlaunga whawhine mata maiti Nā salana wai wa mawai Hawaii E whaapea ma Hawaii ki E whamaoni nei mea umalava E lese se fo I osi autala O mea umaia watu tupu Ai ua moa ilo tato watu nu O ele ua le wana taatitia Ua tumu nei I tangata Polynesia Ai vasa e tele ua lato ausia Nā tangu uma le fia fia E whamaoni nei mea umalava E le se fo I osi autala O mea umaia watu tupu Ai ua moa ilo tato watu nu E whamaoni nei mea se fo I osi autala O mea umaia watu tupu Ai ua moa ilo tato watu nu Talofa Samoa o Jerome Gray lenei Pe o e tia lau ta vale po e whaafonga mai ilo maota Ia tu pele nilo lau leitio Ilis fululima I vatolu a mo Radio Samoa numera tasi I New Zealand Just think a minute. It could change everything. Think a minute. One of man's greatest challenges is understanding women. Problem is, by the time a man can read a woman like a book, he needs eyeglasses. Or as one husband said, there are two ways to handle a woman, and nobody knows either of them. So what do women want? How can men understand women better? Well, for one thing, unlike women, men turn off their feelings of romance and affection when they're working. The same is true when he's with the guys or enjoying his hobby. Then, when he's with his wife, he'll give his attention and affection to her. But a woman is different. She needs some type of loving attention more often, and not just when her husband's in the mood for romance. She doesn't turn her romantic feelings on and off like he does. So she feels hurt when her husband doesn't appear to notice her or want to talk and listen to her. For example, it hurts her after they argue, when he just goes on and acts like nothing happened, instead of saying sorry and making peace with her. Much of what a woman does, whether it's cooking, cleaning, making her house a comfortable home, even her job and career, she usually does out of love for her husband and children. So she feels hurt when her husband doesn't seem to appreciate her. He may think she's just being too sensitive and needy for his affection and approval. This is what causes many problems and misunderstandings in marriages. So men, remember that for your wife, physical, passionate love is not always the same as romantic, affectionate love. Your wife needs and wants your heart. And once you have her heart, you have all of her love and affection too. You know, there would be much happier marriages if husbands tried as hard to keep their wives as they did to get them. So today, with God's help, won't you start trying to better understand and give your wife what she really wants and needs? Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Radio Samoa
Tasilima ibatolu Amor Radio Samoa. Tasilima ibatolu Amor. Lo so mal fala o tele tu la fitu le nei foi asolulu le nga tonu va so tanto yai ngal man mana fatas mai le fionga le alo le irsu o tanto Radio Samoa pia taru tatal no le foi tai fo Fatalo fa mo folo fatu la wa fionga la lo li o nga tonu fo ile neva yaso ma lo fo la. Good morning to sala malo se tua malo le supa pe po fatalo ko le tunga le o so fan. Morning sir. Malo se fo moria. Fa taile le foi tai fo malo le tu mai tanto ngar wega. Tanto amanta o le wa mai ia le fenga palo tele titi vai mo tolu. Ya au te lo le wa sila bio foi ma sila fia le no ya mama tu lo e tu lang we fai unga te lo fo wa sui mai ale e a tu si a fo le tu malo so la tu sui tono per mene a man Ya moni te vai o le wa mautu ya le finangalo fo yo le tu malo le vai mo tolu i le lan tu foi nga filinga le pano tele titi fai ngol na vai as ya le oto filinga volta mali isa te veina le tofi le pa inga spupito le par mene Ya, ole manuia tau mo fai nga fo e sui tau vasa pa pena na ave fu o pati fa u foi lua au tu e vai nga pui ya to tanga fo ima le fa tu i le tu sa mo tas ya le wa pale mai ya te mali po i sa tau va fa tu tas ya u te do ya ole mai ai le ole fai nga filinga o no winga o te wawaia tu ia i tāpena ngā masania o le fono le alpāre mene so oi nei lata i le whae ngor masina nei o me o le te wawhianga na le la whaatatia i mane tala whaatau au tuar tupe ia mo le si tau sanga whaare tupe fō ia le wha mui meu te loa e whaatau tō i male sui o filfinia o le vai maunga tonu ia e mai u fō i le mata tu fo i fa mo monga mai le officio palota i le nu mela fo i o palota le mare nu mela tanga palota le tu malo za pena na a wai fa nga filfilinga e fa ya si ma e fo io no atasi le tu malo e salo po il fa fe mon tu po nga i lunga lima fe ya lola palota ya le nu mela le lola palota ya fa ya sto tele fo ya I fa mo na mai ya tele ya wa ya fu fa sanga masani la wa ya mo tanga tele ile sitala ya mai la to fo ye palota a mesela o te lo ye fa bo ponga le lola mai mo to wa le to tele isi le sa to le sitala ne ye le fa ye palota le titi le ngata le sitala mo palota le titi le tu malo Alba ho desa to studia to fie le stalla e ono fie mo le se la ultima sfut por to fo ya onga te rola e ya se tu malo ele o ia se fa po ponga i numero tanga ta palota mai de numero le sa fa ye fa nga filinga palota te le ya akuso ole to sanga o mai al ta to ngana le o to mai ye fa nga filinga ale tu malo ho ele vai mo ngato ya Tatu tapo ia le aso e whaatau tōi fo ia le sui whiwhiria. Ia ma tu lei atiri luma le sao Samoa. Kono mana e nei mai ngana o maua fo lele le whaiele by election fo lele o le whitangalo o le Sweden manamalo mai le general election. Fo mai o le whitangalo lona i tumalo ina ia Sweden party alu iei. A le o whiwhilinga le tumalo. Ele ola ngona ina ele tu malo le lo la pola pol me pe na ona vai ngo tanga tanda fautu ina e pola tonu le mafu anga tonu na la yo na ia o finngalo le sui o finngalo le sui o finngalo le sui ia o mana ole tu malo e sui el pati fa foi la ngolango ia ai o me uma po a finngalo e fa ali e sui to ba ia po sui foi sa se e no foi tu malo pe fa ini fa nga pilpiring o le talia e au mai le te fai nga palota yes o ina mai te luma no foi loma fa avasenga po fe tonu le ta auto ia i fina lo tanga ta palota made ia o le lawa manino mai ia i fina lo la palota ia o le uma lo le sui tu dotas ele o se sui o alu se parti va o fai no ma wa lo tana nga male fe ngole sui le mo malo mai la ia o le se ma ai
O le finangalo le tumalo. O le a lava le pati o le ua malo mai ai. Suito tasi. Ia tu mau ina mo le poia inga ato. Po sa por sa le a kamai mana. Ia, o le si tūlanga na, o le au te utino mai ai le fionga o lau timuria. O le finangalo le tumalo e te wafa tuto tasi. Le ua malo mai o se sui tuto tasi. Ia. E na te usita ia fo ila finangalo le tumalo le ua mai ala le lato palota. Ia. E tau ave pere na fo le tumalo se ia mai ele pe inga. A o vea matuto tasi. Ai tasi ne o sui fo ipe a malo mai whainga palo tai tuana. Yeah. O te lei o le avanoa e mwhai e ona urufale i se vaenga wha uwhai e le i wha tau toina. Wa tūlanga nā sa tupu aso ia. Tau wā whate vanga nai te tau wā wo ele ni no sui tūla fono. Ai tau wā e le pati wha uwhai. E le whai ala sui ase si pati e te alo e pe a malo. Yeah. Wa le la wha tau toa o e numo le pare mene le pati na. O tuto tasi la. E te le fai to e fai lau whiwhininga te mi wa malo mai. E te alu se pati wha fai. O le tūlanga na le sa tau whaatino isi sui tau wātu to tasi le na malo mai le pano ta tele ya au kuso. Male. Le na fia uru whale ne vaenga wha fai o whaatu tua i le tua sa mo o tasi. Ai o le tala le na ave iei. E a fai o se fina ngalo le umana iei. Ia usita ia la ia ingo tu la fono la ia. E to e alu e wha mabai. E to e fo i tua ni tu malo. A o paia inga lai tu atu sa malo mai isu i tu totas. Sa wha ingo fia na fia urwhalea, ia. Sei ni rore pepa, le stala le suafa i le pati wha upwhai, wha tau tō. Ia, tūlanga na sa ia. Tūlanga na len tūla i mai le palota tere na umai ai au kusu. Ia, sui na sa mana o e fia urwhalea le tu ho ina malo. Sa whautua ina. Ele ai au to e a fia o mai. Ia, whaile tūlanga me tonu o le fo e te fsiri le tu malo. Ia, o te lofo da tūlanga na le sa whai e le sui le sa se e le nofo au le vai maunga tonu. O le te fo i le tu malo. Ia, le wa mai le whai unga o le palo tala titi. Ia, tali tonu fo i o le masina fo ia o le isi fo i le na o taimi whaapito e te tonu se tātou atu nuu. Ai o le mai tau atu o le ui isi tulang o wha maamulu ai ia whautasi Amerika Samoa. E mwhai whalau tele lau whionga le vaenga lea. Ia, o li poti ia wa au mai o le fui tātou te whaonga ina li poti ia mai Amerika Samoa. Ia, o le ua mara au mai a mawhina ngaro fo i o sui o awhio anga le iei whautasi ia e wha moe wa o le lima pito i lunga le sa o le champini le sa awa lau lia. Ia o le tolu la le na mai mua. E wha pia mai wa le saufia mai. O no nisi po i o tuatuangia ta ua. Ia manisi o fuafuanga. A le lau mo mena. O le toi sau le silipo. Wa le o mai uma le lima pito i lunga le i le wala ulia. I le tunga fautasi. O no mafuanga i o wha au unga fo i a tuila i alum whanau. O nisi o fuafuanga fio anga i nisi o Watina ele tau whaatino. Ia matulanga whapena. O le si mafuanga leo te whaitau watu iai. Mau wawa iai ni poti mai tutuila. O le tūlanga fo i tāpenanga. Ia wā amasi i mai. Ia o tūlanga fo i wā tāpena mai whaosu. Ia mai fo i nā tari se fio anga. Ia o le aia wāma me o mawhapena. Ia o tātou tūmalanga nuku whasamoa. Ia o sinsida fo i nātou. E whaiasi tele fo i o tāpenanga e whaatino. O ina le wha vai mai ai ia le la tau wha unga wale malanga mai. Ia e au mea se whamtalanga alo ia mai le komiti fo i oro te pena ina ia le tutotas. Ai mai se rawa komiti o tunga wa po le tūlanga o ia i le wala ulia sa ave wana o li poti le wa mai. A ro tāria masaro po nei wa yaso pe a mo isa wano le bisenga tu stala le whiro inga masani ma teste el malo. Ia atono le au mai se fina ngalo mautu o le tūlanga le ui ei aure o le tala na te minei o le ua le mwhaiona au e mai whautasi e ni mai a sa fuafua e wala ulia e tātou te whaisisi ngā fua whautasi i masina fo. E nis whautasi whapopo nā tātou Samoa. Tana mai tātou tana mana na vea so. E wana amata mai ata pena i a tātou ho i sa i nei e pitu. Ia. Ia a le matou whilo inga lata e whai ungo masina rin tēne a peri la marisui komisina o leo leo. Ia te pono i le komiti o tungawa. O le tala mai.
e ono o le ala baba ia tu le telefoni o le vai nu la fa ia la tu ko le ninga ia fa pena fu le sai ta si mai sa la fai le tolo tamauri o le vueta otto i ngata i fale o le fi ono pia la tu putasi la fu te pena ia msaro tolo ena fu tasi le te do ia ai me fu tasi la se nga va o le fa pe le ko le ni ia ni si fu o le vai ngo le malosi o le pulenga o le pui buma arwanga la vea i malmtanga arwanga leo la tu te waloi ia tasi na fotasi te le maua po le ale si dua wae e le au mea le sui komisine le mato ofisini na ave iei po o aton po ai ngua fotasi era o ma fio anga o le teminei o le numelana le o iai e ono wa le fui sa tu e tarale avanu e tau sa ininka ko va akurula e ro po ka ko i ruanga ka i fale se no kurula ele au mai se i fa o so i ku nga kurula le ka so en kurula se manga bangi o ku va i se va i fo ka o ko nga le va ai nga ka yo ko al tala na i tatu futas o te lo po le nei va ya so wale la valte ya fa i ro mai po o mautuni tatu futasi tatu turula o pau ia mai si tula fa pena wa ia ne pa mo fo tatu si Singapore. Okay, malo fa tai. Se fa manino mai o le tau le mam la le lo ma fo lo ma ia tu fo fa ka malo le tu tuina i sa mo ma le ma o sa mi fa mo le ka ma. E va le de fo ie e fi na fe mai ia YouTube e swa. Okay, yeah. Yo e va fa pena nga fe mea ya me sela timini o le ua fa sima o lunga i fa fole o tau soa ya na fe me le ngi fa ka o kok soa o se fe ia o ko a pela le a fa pele vale le go le fita di usila le force le sa o le o nga te fa le wa ia la tu malanga fa pena peta i dua e masina ya aro la o fi o tu ai la kala ka me ka ko nga fe mai le o tu ya le mo ka ko kupe ya va la vera mo le va kulo swa o foi popo ai se fe swa o au ka wap pero le si la fa pena ngo le fa ya si mal al tu la ngo le ye lo le la o fi nga lo malo le ai le ko mai da ko e ko ku nga ngo bi fiora ko ai o le la se fe tatu ma era tau fa ye puti tatu soa wa tatu tele do wa le va ya kwa i lungo ripoti ma penga te faidan ola ya ko mu muarka ko ingana i Amerika manga wa ko e fa oso se si pa nga po mu o ya ira ngala ya wa o ya le la wa ma ko ingana i kala kura ki ya le boka ko sa fa u mai fa pele ya ai tal sia ia alu ia le taua le tura i mai sa tu tonu ia fa pena ona fi le mui fo idalo i mato fo i tatu swa u le unanga masani al tarana ia tatu ia tatu tapena le to taria se va al sami ma se va ale e fi autu ia na fe mai le de ala a fa banga ka ko swa ia la tatu swa wa le fa ma wina masina nei Tamuta swa ule wo ye matu wo fata la le ko amaka mai nga ya ri makala ma ya al tala na tato olo swa uma pensin ma no fa tai a foi se tato fa I wana nei tai ona si fia lo sunga tu stara si ni tono samo fo le ele pa uma ona lo tu lango samo fa tu langa ina fo le o ngalo fa tu stara ma tu stara ma no ya o tulanga nga fa sa lam tu stara ole sa I dinga le fa ia I to sanga uma ia I to sanga uma le fa la tonga le o tu stara ho nei ta o reporters without borders le sa I ai ole ane tulanga fa tino nga fo ia ole o ta o nei o la to ole estete lo na fa po le vai lo na fa le pulenga te mokalasi ia ale la sa ta tu ia I lunga le suruiva lua tasi lua ya o tulanga na sa tato yai lima tau sanga tarwai le mo wina tulanga na sa yai ai o mai la tau sanga tene tato ti e lunga fasu fa ya le wo mai le lua o boli mai ba lona wina ya o I fu ya I tulanga fo I pulenga malo te mokalasiana te o fu ya I fa pena wa o pitola au are
a wanga whaasalau matusitala. Ia o lātou re ta o le watchdog, o le demokarasi. O lātou e whapena o lātou mata i tuina, tūlanga i pūlenga le lei, ma tūlanga whapena i so se mano o demokarasi. Ia atonu o le tūlanga le utatu pa umau alalo iai. Ia se whi au tāua lea fo i mo le tātou malo, ma ta i o le malo ina i sila iai. Ia, po le ase si tūlanga e tōm fwoi e whatinu. Ina ia to e si tia i lunga le tātou tūlanga sa iai. Ai u te loa. E whintai e malo demokarasi nei Pasifika, malo laiki. O nei e ia te me whapena o na luka ngā te whale, ia whapena fo ia o na si ta i whapena tūlanga i pūlenga, ma fuafuanga fo ia ngā eiden au nanga lo whatina nei. A le tātou tūlanga na o iei o maulalo tele. Ma lo fa tele manino ma tango fia foi fala tele no ne vanga ya mo tanto va tu la no fa ilo la tunu au tampena ga mo tanto tala mai sa mo pa tala va fa mo le o le wa to fia se li foi a mai fiti e ave ma pule le nga tulanga lua le bali si muli vai o le sa fa ilo mai na po o le fa ungal na wa tau no ia le fili nga fo i ale komiti fa tonu o pule nga o ngal bali si Samoa. E ese tala, ese le mata ina fo le tala le na o mai na le fita ko le pui nga Nusila. Wa fa ilo mai ele sao, au foi fato anga fa ilo tato o tunu. Ile te mio le tawalo na lua le lolagi. Sa ia ilo la tau sao tau tupe sa fa penano fa tau wai se tasio. O vale le tau. Sa fa nga le te mio le tau au se alo sa mo sa fa tau taia le vale le tau le. O le fa to aria di mai luma ia le foi tala vo de I fa mo ngol fa na tuina le Anzac Day le sa fa tino lama sina wa ma vai ta vai mal fa fonga o le tasi o tato tala nei ya solu ya tala mal fa sinonga le wa fa ulu le lo ia le te tai fo io le vai nga pui ya to tangata le tali te ale sunga ya tu la e mori nga fo io lo mori ai ya mai lua la tangia wa tu la mai o le tangia le minsta wa onga e se te me su ia ma le tangia le palemia le alo mori ai le te tai fo io le parti fa foi o lo ia ma lo ia ma le talafia le tulanga sa ia ile tau si ni nga fo ia lo mfana o le tuno ile tu vanga si o me ma fa le sa fo ia tato tuno na va ia so le sa mo ma to filo inga na fi male pelestene ia ma fa urunga fo io ta lo ngai le tuno ia au mai ai ma fola mai e tulanga fo ida fa inga opine e ma le o sola tato mai pole o le ipule o le IPFC Universal Cup mai le tamu sanga le e mai se e tato fa ilonga tupene sa manu malo ini sio o anu fa na usa fa pena ona I tono tato au se ai pe o tala yo ne yo sulu ta vai fa lo tele te masat Tāna walu tātou New Zealand tāna I Samoa mo whawha mo le tino whanau tele mea tātou tala na o le astala mai lama I tau mo le o ngā tono raso tātou I Samoa. O le olo I ai whautuanga o timunga mawhalo wha manosia mo lau whanua umaru tātou tino o wha pena fo ina wha manosia ia whautuanga o lolonga ia mo waitafe mano whanga mawa lalo e a fia ngo fie. Ai o winga o le tau ni nei o salulu o se vaenga o wheteia ingo savili ma timunga lo ta o toi saute ma sa o Samoa mai au mai au ma timu e a fielo tātu o tunu uini isi o taimi. I le vainga di tau mo moto o polu ma savai I e ta uru wa solo timu e ma mafa ai papu I vaenga mau o lulunga ia whapea ina I wila ma whai te tiri o no iai. Ia ole tala le ole tau. Lau whenga ngalman mana wha mano whaftail tau tō mali tātu ngar o ngā tūra newa yaso mo ni e whaiwal nei yaso? Ya, madue foi nga ruang. Te lava le whionga ngalman mana tu marmao tanga vai tipi o tanga vai o sui o tāna Radio Samoa I pia. Ma le whalau tila ina nei vahangara nā o meola tupu Samoa. I la fua watu a tāru tala whalau tele. Lantou tue a tāru tala mai Samoa pia tāna watu e le tai o nei. Le tau tō Radio Samoa sfolima e watolu a mo. Taimi o tāru whamrianga o swhanau o le nei fo e tai au.
Te talo te foni mo family ngas fana ole aso lulu nei leon aso no me tolu fitu tasili mai tolu lo mo fela no ngal tanto email. On air at radiosamoa.co.nz. Ma fona fa ngai no foi mal tanto Facebook mari YouTube or Samoa wa mana ya te le lava le na o te no po se family ngai lo pitol nei tai ngal mana. Ile ia se family ngai wo man ne full time. Okay le lei lunga fo email le ma ya tu se o ko ki kilo lunga ko email le se family ngai ngal tanto email lo e fo se family ngai ngal tanto telefoni. So no me for mai ko file mu le ya file mu le ko sia ki le ya ki always family ngai pa what you ta what nei tai how well for mai for e file mu le aso ngo me ya le a faina a fa po e fa fo mai tai how nei lo aso so fu ya o ko le me se bala mai family a ka po le ala family atu pule nga mala fenga fenga de Samoa ia man tanto pesele ia man tua tanto ole wa to le 50 vale man 50 iba ia ngawa bakuya ngai ba nga fo e shakile ba screening ono fanga so ioi ia fa tuanga ole pui ana ilo le to tau tonga fiti yes e mana ia tele na ia ai mo tanto fa mana to wa se fana nei aso ia le se va kul pese manga ia le mo to ya lenga udah manu ya tele tu asa soi fua terus por lima levan mole ali le solo muli ia tata tutu Uvala au maile ali ia te au o te tulai o te alu
tolu a mo. Radio Samoa. Lunga tātou awala ta vale taimi pisi fo ile nei o le tai au tele na pisi vainga umo le awala tātou State Highway 1 o mai tawatu na southbound Albany anga yatu le taulanga fai lava sima mafole traffic mai na Constellation Drive anga yani Tristram Ave Esmond Road ia ma wamakwa slow le anga yatu lunga le tātou Harbour Bridge on the city bound I le taimi le nei Unira Road mai tawatu fo ile na o lo o pisi le taimi le nei State Highway suma leono eastbound ia anga I mai sisifo Ayane Tonal Taulanga, Westgate, Lincoln Road to Aratu and Point Chevalier, Vainga Yole Matua, Mamafa for the traffic, Faisi Slow Lang, Ayatu Tonal Tato, Waterview Tano, Ia Manisio Tato, Links Lang, Ayatu Tonal Taulanga. Maita Watu for Hill Road, Levainga Lene Manurewa, Anga Yatulungole, Tato Ramses State Highway 1, Faisi PC, Letime Lene, Manukau to Green Lane on Great South Road, Faisi PC for Ilene Timio Letaiao, Tilenai Poloka Inai Manukau, or Tahuhu Penrose. LSC Faso Solo atu I New Market ile taimile nei Bisi tato I East Tamaki ia manai vaenga fo ia industrial area lo iai Highbrook Drive ang iane Cavendish Drive connections fai fusi pisi ile taimile nei lunga Pakuranga Road Penview and State Highway 1 links fai si pisi Sylvia Park Mount Wellington vaenga na ole Kelinga Poloka mai fo ile nei taimio le taiao New Market fai si mamafale traffic mai nai Broadway Market Road ia malanga iane lunga le tato State Highway 1 connections. Ia o vaenga na apta vale faya si mama for traffic. Tau tu analo sa ngale mo ma yala malo on sa ito e 50 minutes on ta leo le tu lava. Nalo va Samoa. Wa ule ne yo kas futialo. A wal sui ya ngila wa le kio. A eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Vivela a. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Oso. Son, fe o kausinga iau makari ila manga iau lau ka vali fou. Aboi amu uso. Bag. On Enterprise Motor Group man ka. Mo uso yai kaya wangi. Lei yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o akure a fia o show lau ka mai lunga lau ala. Pa o koenga ka vale. Piki apu SUV, van. So koenga ka vale ha. O fe foi cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pevile le over se lau lima o rua korfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. E tutu wa e lana whanau, ma lātou ta ua o ia o le manuia. E vi ia fōi o ia e lana tani. Lo o tina, whaafetai lo alofa whaamaoni. Lo le tu la fōai o I mātou le whanau. Lo le whaalongolongo ti ngā I le tau singa o I mātou. O fua I o lo alofa, ua mātou sele ina ma le manuia. Ua lata mai le aso whaapitoa a tina. O lo wavanoa nei e te awa lofa I a mama. I se tusi. O le tauwanga a le Radio Samoa mo le Mother's Day o le Native Sanga. O le Dear Mama. Paisa tusi I a mama. Po e mai lau video I lunga o le TikTok. O le page o le Radio Samoa ua mai e tāpena I le pese whaunga. Po e mai lau video. A o e whaitauina lau tusi. Tu uai maniata o mama I lau background. O le ata punia le tauwanga I le aso fito me I le se funu o le tai au. O na whaatino leo le sei I le afa le se fulu lua I le aso fito lava o me. Moni si whamtalanga, rili mai I le tatau officer. Lua ono lua, tasi 5 vatolu. Lua ono lua, tasi 5 vatolu. Pe whaonga mai le messenger a le Radio Samoa. Ia manuia tele le aso sautina. Mai le pūlenga ma le awhainga duenga a le Radio Samoa. Sa ili sea o ngā amata e talawhia ngai mo lau whānau witi. Ai mai se I taimita o ngata o le soifuanga.
O le St. Andrew's Christian Preschool e le ai se totongi. I oe e le ai se totongi. Mo whanau ma le lua i le 5 tausanga. Ta tala le asonga fua i le aswharaile. Iwa i le tae au, anga i le tolu i le afiafi. Vili mai loa le St. Andrew's Preschool i le oiwa, lua fituono fa 5 tolu fa. Lua fituono fa 5 tolu fa. Toa tusi se fulu valu Station Road o Tahuhu. Toa bala familo tolo tolo talo le tula valu malo lava matua on sa eta pena nei fana ora nei tae au vai alanga mani do le fa malastino io la fa tata fa malastino le foi tae au fo mai ora fa malastino so matala mai sa mo nei tae au Nei ya. Ari Bunga. Ya. Alsafa. Iya. Iya. Milo fata milo tua au sau iluma. Yoi. Sau au. Iya. Ya, aluma. Luma. Ya, luma. Yo. Awau luma. Iya, alu lo ngai lunga. Yo. Luma. Yo. Iya, kuli lima. Woi, kuli lima mangana ni. Woi. Luma. Lunga. Haya. Sumu iluma. Haya. Lunga. Hat. Lunga. Haya. Luma. Yo. Alsafa. Awawa ya safa. Haya. Yo, fawang. Ese pizzo. Haya. Hat, luma. Yo. Hat. Lunga. Haya manaya. Iya, sau le mu iluma. Alwa kwa nga iluma. Ko sau itua. Luma. Se fu secondo. Iya, sau itua. Iya ba ina ngaya. Loma lo fa malo losi. Iya, vai le mu. Iya mana vai tsono. Mana vai fafo. Manu etsele lene ya se soifuia. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. O te fia whātalofo ilo tātou tino o tātou whero ai fo ima mafuta wale whaapoponga le tautua masani usimaya lau whaafonga. Wa tusi au nei le komiti whaatonu le pūlenga o ngā le Malisi Samoa. E tō fia se ali fiti o se whaia onga. E a vea mapule fōu e whaururu i ailea onga tūlanga lua le Malisi o lo i muri vai e pia. O lea tangata anu o fiti e pe ona whairoi se pepa o whaamtalanga. Wa lua sifuru liba tau sanga o ngalue. I le ati na e wa o ngā le Malisi. Ma o lo a vea nei mapule. O se tasi o aonga tūlanga lua le Kalesia Katoliko i lea atunuu. Le aonga tūlanga lua lea Sangato Marcelino po St. Marcelin i suva i fiti. O whailoa le te whono le komiti whaatonu le Malisi lo tātu atunuu. Le fionga tuatanga loa au mua Minglang wai. O le whiriwhiri o le sunga i a Joeli Koroi Ravudi. O se whiriwhiringa tā le whengai ua whaia. E le komiti, ona iai ona to mai masi le fia. I le anganga po le sipiri wha Malisi e wha tino ai awa onga.
O le asu i tūlanga o ia i le sunga, i le ali i whelela i a brothers i osi Ioane, wa iwa tau sanga o avea mapule o lea o ngā le malisi i muri vai, mai te lelo na sao, i le si iti ai o a o ngā le whanau o lo o a o uinai. O le ase e atu le sunga i le ali i whelela, e whaururu i aile i tu ai ngo whelela malisi i Samoa maa na ngā ruenga. O le masino i ulai o le tausanga nei ua wha moe moe, e amatai le ali i pule a o ngā fau ilo na tuwhinga, ma o le a malanga mai malo na to lua manisi o na alo laiti, e wha mautu i Samoa matau ave lo na vala wina. I le valu se fulu tausanga talu o na ola le tau alo na lua le rolangi. O le wha mana tuina o le aso fita o lea tau a tele o le rolangi i Samoa i le nei tausanga. Na whato ai lo ai se isi pine wha mau o lea tau ama le sao Samoa, na wha tino ai. Po wha ilo i se pepa o wha mtalanga mai le vaianga o le fita o le pui ngā le malo New Zealand. O se tasio i tu ai ngō wha le tau na wha o ngā i le tau alo na lua o le rolangi, e tā ua o le Spitfire. Sa wha tau matu si aile ngō Samoa i sifo po Western Samoa. Na wha tau lea wha lele, i le tau e lima afe fitu se lau luas futolu pauni tupe Peretania. Ai o pusa wha i umana whawhao mai wha to anga wha i Samoa i lea vai tau, o pūlenga le malo New Zealand lo tātu utinu. E ono pene pe 6 pence, na ave ese mai ai le tau o le pusa wha i atasi, ma mau ai le tau o lea wha le tau le titi, mai wha pe mai le pepa o wha mtalanga, o le sao fo i leo whai wha to anga wha i ale tinu usai ai i nao na po. O stasio tamai te e fita o New Zealand, o Brigadier Esther Harrop, sa malanga mai mātou le waalele sa wha tau teia se fita o se tama whanau a Samoa, mai lea fio anga o loto whanga. Le ali sa tini o Flight Sergeant Andrew Cronfeld. Ma sa tau au le ata i le Palestinian Society fita Samoa, po le Returned Service Association, le RSA, e ave ai ma pine wha mau o lea sao le tātu utinu i le taualo na lua le rolangi. Ma le awai o le fita New Zealand i lea tau a tele. Whaalia lea tamaita i fita i le whailoa inga ma le Palestina o le RSA, le fionga i antuala Iosefo Bonifacio. O le tausanga i lua afe se furu ma le lima, na ia fito ai lua ai le tala o le vaale le tau le titi, ma le sao o le au whaipusa wha i Samoa i lona whaatu peina. O tuina atu nei le tali te te le te tai o le vaenga wha upu whai e pui ai a te tau o tangata. Le sunga atu i le epa lupe soli aisa i le maria le ngaoi. I mōri anga o na whaia leo ni tala tau wha le anga e wha o ngā ai au wala o fiso o ta inga wha teknolosi. Ma ua talia nei le aso luas fultolu e uni. E wha mautu ai se aso le asu e su e nai mōri mau a leo. Wha pēr mōri mau a leo ua mōria. O le aso lua le nei vai aso ni ua toi vala au lea mata au butau wha masinonga, na tu ina atu ai le lo ia o lo tu lai mō tu ila epa le tali te te. Ua wha mautu ai fo i mōri anga leo. Lea e tasi le morianga o le tau wha leanga whaasanga i le teitai o le vaianga i pui ai a te tau o tangata. I le tangi ua wha urua le minstawa a onga maanga nuu. Lea fionga ai ono Alec e Keroma. Ai tonu morianga o le tau wha leanga i le tangi a le pāne mia. Sunga la audi a le mali e toa leo tea polata e wafosi. O talia le wha msinonga le tāru sanga le lo ia le tua leo. Le fionga mai e vatele Timothy Fasili. Ina ia le sue ina whaatasi morianga o ia tangi e lua. Ai tu ese ni whaamsinonga se lua, e vala awai mōri mau. O i luma nei lao le whaamsinonga se tālo sanga, mai le tamaita i whaamsino sinia, le fionga i a talasa atoa sa anga i le mawhai ai o na ia sue ina, le tangi e le fionga i le pāle mia, le olo tua i ai le teitai, o le vaenga e pui ai a te taua tangata. Le aso luas futolu lao Iuni, e to e vala awai ia mata upu mō le wha mautu wai o aso e vala awai mō ni mau o tangi e lua, o lo tua i ai le teitai o le itu wha upu whai, e pui ai a te tau tangata o lo avea mai tua ngai. E wha penei le lava i aso o mawai, o tumu le whare taalo le timuani tuana i mato, i le tauvanga le taalonga si ua mea mamawhai le taamilusanga le lelangi, le IBFC Universal Cup. I leo te lenga lao lea tau si nionga. O Samoa ua tūlanga mua ma ua umia ipo le vaenga o li imatama i tai. Manisi ua maua pine auro, pine siliva ma le apa me mea. Na maua fo i whaelonga tūpe le aua Samoa.
I lea o whainga atoa e 5 afe tā la tupe Australia. O Samoa i le tua o whainga o pine na manu maloa i e 5 e 2 pine euro, se 4 pine siliva, ma le ono pine apa me mea. O le tamai tai televou ia se ine Star Wars e 8 pine euro na manu maloa ai, ma o ia foi na maua le ipo le tamai tai si ua me mafa sili ona de lei, po le best female lifter, na ia maua foi le whaelonga tupe, se 4 afe tā la Australia. O isi whaelonga ua maua le aua le atunuu, o le ali sili ona le leila na si le tūlanga lua, po le second best male lifter, ma le ali i titi sili ona le leila na si le vaenga lua, po le second best junior lifter. O le ausi isi a tamata i Samoa, o lato maua le whaelonga, o le ausi le sili ona le leila ta longa si ua me mafa, po le best overall female team, na maua le ipu ma le whaelonga tupe, e 2 afe tā la Australia. Whapenai le vaenga o lii, na lato maua fo i lea tūlanga ma le whaelonga tupe, 2 afe tā la Australia. O mamori ai le whaaftai le Palestine le tā longa si ua me mafa, i le tāpua inga Samoa, ai maise le tāpua inga a inga, a o alo whaiva le au si ale atunuu, i lea tausini o ngā tele le lerolangi, e peo na sa tali malo ai Samoa. Ia, peo le kulanga ngā kako results, ia le au ai a Samoa. E ia le makako maurunga lava kau whaika. Ia whaafkai le rio leo pi mai si whaamuianga ia. Sa lilo makako ala kako ausiangi kau mawhaika po se ia se result foi. E o ngā wha ai foi kako ia e mawangi se lengi whapingi. Ia e whaafkai le kua leo kani ma whi kāsanga ia o mawa se lengi o kako au. O iei whaamuianga. Ia, o kulanga ngā o kako final results, o team Samoa, ia pēn kāua. Se kaimi pēr release mai total results mai whafo. Ia o ngā kufaro, ia kule kako media uma. Ia ngeia kai au. Ia whaleo ala ngā whaafkai. Ia whaafkai mea amaka mea kumpumu. Ia, o mua whaafkai ia kako malo mo langolango. Whaafkai ia kako naming sponsor, Samoa IBFC. Ia le lako whakukuanga fo i wha moe mesa kako OCC. Ia o isi foi kako associate sponsors, ia o le Vodafone, o le National Bank, o le Mailima Breweries, o le Samoa Tourism, ia e le whangaloinga ONOC, IOC, ia ma le IWF, le lako lango mai. Ia e mese foi le lango ma le kapoinga le ngu, ia mawalunga foi le sa vai ia le kako whale kaalo i lalo Team 1, ia mawalunga le kapoinga Samoa sa iai, ia i o ngā kaso kai kasi, ia po le kaiao, po le fiafi, po le pōfo, ia pe o le kapoinga lea sa whamarusia i fo le kako au, i o le mulanga sa iai, e fo le kalkongunga, ia o le kapoinga fo le Samoa sa whai malu i kau, o ngā ia fo le kokele o le kako au, ia whapenganga usia, o le misi au, e ke lea makako records, sa usia makaka e le kako au, ka kia e sese, a makako ala usia le se pa ia le Commonwealth, ia e se ke mio ngā whaaido klai, o lea pengo kau, o le kongu mo kako results alo ia, o le lave o ngō kako results a run my technical officials o mai fafu, ia se ke mio ngā senda lo ia, mala ia ma release a fo le kako media, ai ke lea kako records sa usia, ia ngai ua le kako pangamamafa sa whaakingi e le kapkengi fo le au, so ngai a sangele, ia maka ngofia le pangamunmuni o le kako whaamoimoi, e ngā ka lau si o personal best, ia o kaka e o mua records o Oceania, Commonwealth, ia mau kula i mai fo le ngumer casing i Commonwealth, ia alo anga ia ku kako au, ia leo koe ka penga kako au a wale, ka alonga kele leo malo ka pulenga por Commonwealth Games, ia ue lalo le kiki fo alkolu masinga e, ia o i Glasgow, sko kilangi, ia le alau koe ka penga, ia o se upu fo i fia nika e, ia ko iwa pe ko se fulu kako au leo a qualify alo ia, ia sa ia le qualification mark ia mo ka longa sisi ia le whainga so ngā sisi ia o whaia pe o whainga lo le peka ai le qualify ia le whainga e kawa ia le whainga e o whale ka longa Commonwealth ia whaafkai le di o kali mo whainga sanga ia e a le ko iwa ko se fulu ka ko au ia le o maua le avango e o whale ka longa Commonwealth Games.
O whailoa e tua au pepe tere matati ana tata e le au a Samoa, ai o loo wha mao popo lea tūlanga le teimi nei, o na whailoa lau tele ai lea i se teimi la tamai. Manuia le nei aso i fuafuanga mga aluenga, tātou wheloa i pēa, seifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o a ola pi marina, mau pela o litio. I le Radio Samoa, tasi lima iwa tolu amo. Good morning, malo se formaria av tavale nei taimale tai o fa fonga mai fa foilo sa. To ala tai ma lava lona sa idunga la wala fa sona na pisi tele vai ngol a wala male tu ala mal fa mana tu tar bokala me tai o malava te pisi ne mori to mai tila onga ave fa mo nei fa na tai me ko se la wala fa mo mone av tavale tar fe fere se fa lava lip te mai lo leo pisi vai nga o malava la wala lunga lava highways la to ma air flow mai la highway lo se fulu malanga mai le sifu nga mai sa nei Manaya le pasi mau le tano Poncha Velia fa solo mai Roscoe la seki la manaya lava solo mai on hanga manaya afila mala vale le furu a la pisi ala flow off wa mai le furu Massey Road on ramp southbound la pisi ala flow off to Apoloka lava around Lambie Drive on ramp Rainbow's End ma link or le furu southbound anga i le southbound State Highway 1 Apoloka nga foi ba nga State Highway 1 city bound le va ngona tai out Lai ma nei fa flow di le ya na o vanga ma sania ye tai o Umalava i Stamaki Road on ramp anga i High Brook ta hu fa solo twai tip top corner Mount Wellington ba ga poloka la na ne va ga tai la ga tau la kilani ta tolo malanga mai sifo la pisil highways full val ala flow di le mai yava mai lava mai oi Green Heights Fenua Pike Hobsonville ala yo mai Westgate poloka la titi lava flow mai Westgate Roy Road Lincoln Road poloka If you're about the two, I'm at Rose Bank, around Poncha Velia, Western Springs, Poloka City Bound, Highways Fulono, Lungana Highways, Malanga by North Shore, City Bound Northern Motorway, yeah, Tulanga Masani Lava, passing by Albany, Fasolo by Forest Hill, Fasolo by Silverdale, Wairau Valley, Takapuna, North Coast, Poloka, and Neva Tile, Lungana Walla Papa Hamburg Bridge, I'm at Jalanga Kilani, Sick, Lungana Walla Nay Time on the Tile, after Bali, Failo 5 mil limo stay to La Fona Lungana Walla, Manuia. Malaga ingor nei foi tai au. Tasilima i Vatolu Amo. Radio Samoa. Paikala tapane nei talo tau nei foi taimi ole tai au fo vavai atu te ale i Samoa. Lua se fulu marfa wo ile vela nei taimi ole tai au tu mawinga langi le lei ni so taimi awa fo tau Samoa. E ni so taimi ole soi pa ofo timunga ni so baingo Samoa faisi velo le e Samoa nei taimi ole tai au tolu se fulu mal tasi ia le maulunga le velo le e mo nei so lulu lua se fulu male ono i lona mawalalo malo se fo manuia pa angal tara pokala me le ngata America Samoa fa pena fo Samoa ia lunga ta to Facebook mari YouTube fa pena fo ia le ta to FM 106.1 Samoa malo lava ia le so fo maria nei fo taimi ole tai au pa talo fo malo le tinu so se vainga o stadio lo ta to mafuta le nei taimi ole tai au good day mate good morning ole marulu so le mo Canberra nei taimi ole tai au tasio iai le marulu wingo le tau le so ola fa solo na pua o le tai au fa solo to ina langi le leis fu valu mo le malu le fa mawina mo Canberra e le nei foi o nga tono vai so tato iai mamalo le tunu ala papa au so se vango melpone ma lo la versi fu mo yes fu fa o ile malu lu le nei taimi ole tai au wingo le tau le so fa solo awa o timu ma mani so taimi los fu mo runga ma fa mawina mo melpone e le nei so fo senior stadia good morning malo si fo mo yes fu lo ile malu lu e le nei taimi ole tai au wingo le tau le so fa solo awa langi le leini so taimi los futolo mo runga le vela fa mawina mo sini Australia mo le nei so lulu Brisbane spruiba o i malu le air nei taimi ole tahau we got to tell Brisbane le so ona fa sona awa pa o nai wanga ni so taimi lang le leifo ni so taimi los futolo mo runga le vela fa mawina mo Brisbane e le nei fo yaso Perth Australia ba ya tus futolo le malu lu nei taimi ole tahau fa mawina la sul matango file live Perth Australia le so los futolo o mo lunga na vela fa mo wina mo Perth Australia o tele na vai Australia mo tulanga ile tau fa mo wina mo nei fo ya so fo
Tama ki makau au kilani no fanga fasa lango radio Samoa ma ya tuma nei langi le mai o fafu atu i ta do portu fasa lau I maru kau nei sfutolo lo ile maru lu nei time o le tai au tu mawingo le tau le soi awa o o timu nisho taimi ile awa uli e fasa fon langi le nisho taimi o le so angi maria man savidi mai matu se sa e tu maru lo su tasi mo nunga ma fana le e fa mawina mo au kilani e nei fa yaso lima lona mawalalo tai au pe au dia la fasa lona awa lang le lei tu sa le ma fana nei matai au lo su tasi lona mawalunga Venga, iona tuatu las for raile, awa lang de lei pa utimu ni so taimi, lo su tasi foi mo nuan ma fana le eras for raile, asto nai awa foi lang de lei pa utimu ni so baingo au kilani. Aso sa awa pa utimu ni so taimi, lang de lei la so fu mana so luo na va yaso luma na yato. Nei tai au as for raile mala sto nai o aso na lo te va le manel ma fana mai ole e amata la sa ona tau malulu ta tos ful valu fa so ko su fikula so fu mana so luo. E fori nga mai le vaso fau. O la matanta tu whalongo ina, ia le mai fo i o le marulu, ia wala ka le masina fo i uni, o le aso nao le matele season le winter tono ni usara nei. Whama monga o manao tu ina mai la mai tau nei taimi o le tai au, se funu mara valu lewa tia nei le tu la valu o whaafonga na tinu e tātou tala mai Samoa, o le nei fo i tai au fau, te whaasala wina mo e pā tale tu la se funu mara lua na ore le so, ma le fitu le po ana nei, Fatafiti o tātou tala mai Samoa nei vaso le tala valu e le tai au, le nau e whaafonga ma e se fia foi, tu langa il tele me o lo tupu I Samoa, avele whaamalo, tōle pūlau, Presidente ma pulenga o tātou au sisi e Samoa so ka fefe e kusa so se taimi e tau vale au sisi e Samoa e manino a mea ka o mo kwa I manino le leng pingi aulo ma kelo ka ko pingi mo le lau manuia mai fo ile tau whainga pe ona iai ya manuia tā penanga mo le alo atu I Commonwealth Games e Glasgow Bay ona Mauatu I whatantanonga ni fo I tai au fau ya malo tol pulo avele fa malo sa ili malo fo yo alo matama fa na Samoa ke le ka ko pingi so le wa mata ngo fia lava malo te lo ai se vaenga o auta alo Samoa tau na tele e tu pe malo e manino e manuela tu tong feng ala sisi se furu iva mana fora o tane tu la valu semana fa fonga nei tai au fa pongo ta to ma fa Samoa E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Tō ai whaai o le pō. E wapele tala o le whaiva o le tiunga malia le atunu e mafu ai le upu. O le whaiva lea e whapea e whaatalitali le au lepa po o tautai, mō le taimi e sawai le malia I le waa. O nisi taimi a umi o na whaatali, o nā ngā ia lea I na tūli momoe le au waa. Ai whaata ia loa e le asa mai o le malia I tawhatafa. O le whaafuasei o na papale mai, o le ia, e mawai le alanga upu, tō ai whaai o le pō. E winga I se mea ua whaata I aise isi, o se mea ua tupu, ai le mawhauwhauina I tūla I mai. E masani o na tātou whaalongoina le muanga ngana whapea talo whae. Na o mamanu e le whati a lea ua sau mala e atiai. Ta whewhe le nei whaalewe lawe le aise isi na wha moe tupu. Ai panga lea ua tō ai whaai o le pō. Ma ua whaafua se I aisi na a inga talo whae. O leisi ona whaanga ina whapea. Ua au manatu le tātou ainga e whailo atu mō loutou si le fia so ulangona. E lelei ona sa ili mai se isi e tausia lo tātou ainga ua au matua ma ua au vai foi.
O te le mana o e tō ai whai o le pō ma whaate ia o tō. Ai le lei o na longo mamau antu e fatu iai ni au tō whina ngalo. Tō ai whai o le pō. Manuia lau whaasonga sa moa i le nei aso. It's a
falava o aola Pimerana, mau pelo litio. Ile Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. Our team is made up of many Pacific cultures, with hundreds of others just like you, to support thousands of Pacific islands, so future generations can thrive. Join a team you can count on. Search Navy, Army, or Air Force careers. Talo falava, o nei le nei mai le imisau training. A fai e te fia o au ito mai fai kofe, fai loa i matanga te fau, ma fau sia lolo to tele e a matai se ngā luenga fau i se fale kofe, po se fale ainga, des tala nei loa i la mātou Food and Beverage Skills course, lea e a mata i le masina o me. E se fulu lima vai aso le umi, ma a fai e te anga waa e le ai se tutongi. Mātou te mālama lama e whainga tali toi fo i a o a onga, a o emisau o se a onga e peilawa o se a inga, ma o lo o iai whaia a onga e lango ina o i taimi uma. Wala au mai nei loa, i le o walu se lau, lua wha tolu walu. O lolu manai e a mata i nei. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua le nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi save money nei e talafu. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. Ashik Homes Limited. Whafsotai mai loa Shemaima i le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia. E te sila fia wa te tala ina neile San Paul mo lunch ma dinner buffet. Amatatu le aso lua, 5 o me, lua o ruono. Lunch, amatatu le afos frutasi se e pa ia le lua. Dinner, amata mai le aso tofi mai le afa o le 5. A faila o talini au malo. O fia failonga ina fo se aso fapito. A fifio mai matala mai ao. Ivas Fuluiva Atkinson Avenue, Otahuhu. Po le whaasotai mai le lua 5 fa o. Po le olua fitu, lua o ono, iwa o lua tasi. Mua tasi. Mua. Fa. Malua le la mua tula i mai a tatoa. Se i maumoli le tala i le keriso. Malua le la mua tula i mai a tatoa. Se i
Moni alava malua lo o lau mua o le masina foi o le atum tumu le lau mua le kalesia e lana fono nei foi fontele malua nei foi sanga a fainga benga le tua ia ma o se fono uma mo fontele malua ma ria fainga malanga i Samoa. Tau tua mo le Samoa sfolima eva tolo mo ino tolo sfolima vino tolo talo le tula eva asoludo va este tasi avano fa auro mo le malua le tai out de Samoa tara no tole fiona consula o tato malo i New Zealand nei le fiona femata le malu to filau por se lue fa po tata no fa lo teleni se vai ngai ona si fia fo le tino le tua la fiona consula mo no ofisa ya fia mai al tempo kana nei tai ona fiona femata malo le se fo mo ni ya ma ro por se fu e lo sunga te vai ya fa pe fu tato le tio Samoa ia ai fa fonga ta po i se tato tu e fio le ni ro langi o me ta po krame mai la vai mo te ke si mo iti ta po inga ta ba mana tina ma tu e me sui filo finga no sto fiele tu ia e fatalo fatto ai ni ta o po vi ere lo pomo le anga leo le tu o vi mai po ta po krame te no ma niente va ma lo fa te tele lo fianga mo le fa no fo al time mo ta por klama nei fo ta fo ala ta mata pe ya te lo este mo te sanga ta tu nei na ta fe fo le banga le fa mana tu la to fo nei e so tu la fo no to no New Zealand ale fia malanga i Samoa e ye a wala to na fa ia fa mo le e pe fa fa ni no le tu langa lo fe mata Aftea ta vai le mita ua lea ona o iei nisi o whawhita uri nai tangata ua umani tuli whasalanga ma tūlanga whapena. Ia ai o tūla marai wa lere i ini whatananga i toi maranga i Samoa. Ua tūlanga whapea e mesila vai la tō sitisen New Zealand o stangata Samoa e sitisen New Zealand. Ai sa whea ngai ma tulang hui fasol tula fulu o ara ona tuli fasalang ole ora masa ni atavai pe ona fasi sila tuita pokaram e a maila ne tau sanga ona fa ole i Samoa le ofisio fe maranga ina Samoa ile garori vai ngare ofisio parmia ia ona mai fatanga e tele au tau sanga fatanga mai asi vanga na ni mata o i mo le pui o saunga le mo se tato tu a me se la vol tu blanca le i so tu la fongo fenga i ma mo me o para o pasaina tu blanca fa pena ia e va tu mari potia o me la ta o ile o aku le ofisa ia fa makala ku ia li poki mo kula ngo supporting documents ia nga veri sa mo ke le karia le o aku si ai ngai sa mo te tari mai e tawai ole tūlanga la e leia le o aku le ofisa ia ona whai e leo tau sanga ma tūlanga whapena e vei sa mo ia ma whatonga po i tūlanga o ripoti o leo tūlanga whapena mai se tusilango lango mai whai whiau ma tūlanga whapena ia ona pangasolo i leo le tau sanga i sa mo ia lele ko mare va lele o fale ko ia ngau de pase se mutulanga fa pena lela i au mo wale va no tar sanga i sa mo mole atanga ina mai o maranga ma no fa tai mole atenu ile fa fo mal tai a ole mai a fo le por kala mala matu le telefoni ana fa ko suna mo na office mala wi fo yai fa man la mo teno ne vanga ia e la vai fo le taimi ona po taro taimi lungo le tato po kala me o tata na noa i whainga malanga i Samoa te lole la to telefoni se whai malanga mo le tato tuto tasili masino uni painga fo yo exemption stamps ma maisi painga fo ele fo te wham natu la tunu whamon mo le a ilo maisi ni vai tau te lele au se tato tunu fia si Samoa le ngate tuto tasi ia au tutuangia whale a inga i lea tau tua naru tu solau ile fa ingal ku solo Samoa ia o foi anga rule i Samoa ia me se pena e malanga le one way ticket al tu solo New Zealand la ma se tu esta one ile exception stamp e que ha un al exception stamp in tato no so ita vai
Ia mai se ku sola unisila fu ile o vai ku kula fongo ia. E o ngoro ma singa le tali le mare vale. E mi saungi ko ile malanga isamo. Ai exemption stamp le. Ia era le tu sauno ina la enfaiana e malanga i lo ku sola unga e uia na o to no ma sino expire le o mo le nga. Ai meta ua e mwhaianga e malanga one way. Ai e mautino ia e koe fwoi mai e whawhoi o tu solau ni sile nei. Ai di umole ono masina na e runga ku solau. So ka ua ke leara le exemption stamp ia. O isi ata vai o mai e kai kusa le exemption stamp le kau. Ia ma le sile ele whai ku solau sa moa. Awa e ku solau sa moa ki sa olo kwa alo waru. Ia e foi mai e sauro ku solo New Zealand ulanga va pena o New Zealand foi sa mo ku solo New Zealand ia ele foi un ka fio o sa mo pe foi we la lo i folo no masina o la expire o ku solo New Zealand e ma fai e anga sa we wa re ki foi mai ro ko singe New Zealand so ele fa po ni ta va so e nga fai lo fi filino o le fai o ku solo sa mo ia pole fai o lau exemption stamp tavan. Lantou foi e malanga i New Zealand lantou passport i New Zealand po Australia po alam fai ana stamp ai le exemption stamp sa mo pe mana o stamp o sa mo ale ko foi mo. Io fai o exemption stamp foi i sa mo. Okay. So se passport ai passport sa mo. Ia e ni la exemption stamp kan whainga e aru one way. Ia ma e aru o fu ai lea se toi fui mai ai. Ni aso kong karpa se kongi return o ku o whenga i mai si wharo rei ma ia whaawa ko i ma whtanga mai nga ia onga koi sui ei lea. E aru le one way ia pingu kia nga mauturo lea se fui mai ai ia kongi ranga se fui mai. Okay. Alo, whaftai, e se tasi maenga na e sa nofo e tapo kalamo mabai o liaison officer, ia te lombo le maenga leo tātu ngā marora tunu leo maenga leo whapai taimi fo i o le safa mo tu South Island. Aleo maua leo wa mo fo le mano o liaison officer nei North Island. Ia, sa o le rita vai. E pia ang kakalongo ai le whatawa i ner kako maro. Ang se la wali pui o amal sa o le mua ngai konga maruang. Marang mai ngā ruenga whawai taimi. Ia lea la sanga o le kasi le liaison officer. Ia sai laro South Island. Sanga wa ia mai la kako ngā ruenga whawai taimi lunga nei North Island. Laro Hastings ma nei pia ma le kulangi ngā ma ngei ai North Island. Lea la ua koe tau fia mai e le maro. Masala kaungu mai le mea songei. Whamokura i Hastings. O ngā whamoe a le maro tawai. Ina ia pēr se isi a le kako maro. E ui o le wha ai a koe le kako Trade Commissioner. Ia whaurawe e no fofo ia inge i au kirang. Are e sui o le maro i la ro i mea ro i ei. Ia company ma whato anga ro whawhinga runga i o kakangaka. Ia la whaingo fie fo ima le leifi so ta inga mauku ka mi uma era kura se singa mturanga wa pena mani whawhita au me tula impai ala wai e kongo al kaukangaka. Ia pia unto fie mai ia se tasi fo i ora anga rua e tulanga lea whamauku i Hastings se wa ia kako ngā ruenga whawaitai. Ia o lea whawhaingo fie fo i o a whawhika au le kura imai. O ania tunga lunga le wā o le o kako kangaka ma company o whawhainga runga i ka mawhatoanga. Ia la whaingo fia la ia so taima ma sirisire i kuranga whaare a tiri ai. Ma se le malupu i puionga i o kako kangaka lo maranga maita wai. Alo whawhatai. Ia, o lo ta whamanatu pēr e le mate lava le tau alanga fo e le tāpo kalame. Le atinu o tele i o tātu o loa. I olo mai sa moa si elo whai hane whatau. E masio kako kalo? Pōko esi kako kalo mai sa moa? Mora sa kinga. Tawai, oro iei a kako container ro sa mai sa moa. Ia, mai si aringi weekend, maringi
sa patula so papito mo na tina ia mga ia tau sabi karo mai sa mo malas ko ngai ia olela fata wina I ka ko ofisa utu mangeli ora foi nai foi ngai na ia mai ia ole fata wina karo ko ia mo le baru po si tatu tunu taro to ai ia tatu famana kinera ele ia ko samia kurkinga o karo mo sa mo ia lela io po se karo a mai longo mo ai no mo sa mo io na go tu ta pokora me ia o sa ta o mo o si tatu tunu mo si la vola o fa to anga ia pata wina tatu lo to ai mangele resto nei ia fio mai tala mai ao e wakuse talo wale a sautina tawai mana ia le manule wata tala non fa I fo ta pakala mena sautina ia ona wo fio ngala bo siol ta to malo ia o se mo se fa mania foi ia bona itina le tunu ona fa fa fo mal ta pakala mena ta fa mo mone asini a sota ua di ana I tatu kalena I ngatele maro o e kalesia e misi se tatu tunu Io fatta a ina leo o le aso fasino io nai o tatu tina ma tu o le ausin sina io tatu tina fo io tatu te tu o tavai o le mele ave io musu io tatu maro ia o le mole to io faanga familianga ya sa rai o tatu tina marava sa monei ia po ferava o mo tatu po grande ia ia ro fongie le tua ia mo tu rui pelo tu soifua ia me se lo tu wara wina mo tu tiute o tu lava o po tu to no ainga ia ro fongie le tua ia famangui lo tu waso fia le so famana tuina ia o la sa tina ia mo ia televisia so ta tu te o ia pe ta tu ma tai pele nei no rangi ia ka pena foi tato tai to luo fa na ia pai de semero po botina ia al staro la vai ta vai ia lo fongie le tuol fa mo ia mo pe e nai tina cha sofia ia ma sanga tu lui so fu ia me se de vala wina mola tu to no ainga o nu ia me se foi o e kare sia ma tato maro ia mami tere ru sa mana tuina motina mo sa mo ma lo fa te tele lo fa consola ma lo sa no fo nei tai au fa te fo mo fa amnia fa to mo nai tina a mo na tino ule mai mo mal fa fo mai so se mata upula ba me no mi ele so sana fa consola mo no ofisa o telefoni toru tasi lua toru tasi lua a ala se vaenga e se atu au kina po fa foto o kilani fa nga mana code number o iba toru tasi lua fa te tele lo fa afamata ma ia fo ile ne yaso ia faftai tamai ava no masani o mo pe tato ofisa ma tato programe ia manuia foi le aro atu ngā ruenga o le nia so e maisere whenga i tato tunu e au mutiute ia foi rau te roi foi rea so mo mua aso I poia te lava tarananga ma le whenga konsuelo al malo sa moa ni sana neina whenga whemata le malu tofilau por se fa po le foi aso lulu ina wato e se fantasi I le iwa no tolo utina o te momo li atu au alo faanga la uma ataua ele fa atu saina lo bola le matango fie o le o langa nei ualasi o mai lei ua fetu lei mai fa awila matangi o te solo muliai pe o te
utina lo tau tau se a sau tani atu se a o te abatu mama ua e pano ngā mawhita o na oau no olo oe no whaama moe i lau no topele tasi oe tina e o te alofa tele moe o pua pua ma o leo langa nei ma whaingata so waina lau wala I whao so ngā lo umalo si anga oe e te tū mai I le whae la utina wasili oe se ai na fia fia se ai na manuia o tina ua na o lavana e saunia iai maso malau whanau o tina ele ai so tau lo wanga se ai na fia fia se ai na manuia o tina ua na o lavana e saunia iai maso malau whanau o tina ele ai so tau lo utina lo wanga lo utina lo wanga Tina Penina Jailina Kelly nei foi tai o fou I le tautua mo le Samoas for lima Eva tolu a mo ia manaia o tolu whanau ai o a vele te ta vale ma me whairana full service o le tai o World Auto Limited ia a o mau ai fo maskawa fo a mamla to o le Mother's Day wa manga ia kele lava na tatu sasi tono o le tautua a le tai o World Auto Limited le sunga Victor Montano le poto le tai Victor ma lo lava on sa mai uso good morning. Ya, semua mana ni marah semua terbaik mereka fokus marah lepas berlu. Lepas itu kita mau lepas poingat sama kita masuk tu mau sama lawa. Isi fokus na usinga dengan diktarai seperti mulu saya malu lepas le ya usia itu. Ma lo fafta Victor ya, mai el tani poto ne so lulu fa mo mole uso. Ya, pasal terbaik bro. Ya masa tidak masuk ke sini ya kalau masuk ke sini masa sih lo tu salah sudima. Mako ti solo tau sala suri masende awane ngalu susene ro tsia o molalo ta tau ta to pesing ma ka kotiso eta to ba pesini ya a pa pe ko ngan ma ko app por ka check ya pro airport ka ta to pa da mo pa usu susene I to sa ma pamu o ni ngalu ma to se ya o ha pe mo na usu ta vale ma to se ko sa mo sa me to sa ma ta no ma to no ke walo sa ti ko ina sa ke no va ai e tro sa ya ma to yo con kesi LPG go suri ba sala I sene sen to vi to la e a to pari to con kesi ke o ritmi po ya no so po so con kesi po lo mo vi fi ma ya ma to yo ma to pare italiana so ne ai so le la so ma no de sta vai a te ai to ke so per mo portinaria amma ta portina ta ku serve se ti ta o so kini mo ma si vai no ma no le kau di pia yo lava do me lo fana mo tina ya ha pe kau se ta vale o e ma te ta pa ta le ma to le ko a to filinga to service masa for le transmission service for the war
le disi na mato ta vale ko disi tolu disi morunga pa le lif pupa mato ko le mato soko aka pea ngai tau so va ka ngota makoto pa pena pa pia mato ya ufex u fail so in spring mota spoka mato scanner so ngai na scanner modio so mora wata ko le pasi le pala wo mato flare so lo ta vale ka wa le pasi da wo ko kere pa o sa e mato flare si ai le mato company ya mato ta vale ko ka vale SUV minivan ya mato for wheel ya umana modify ya mato 4x4 umana listi ya u ikre maulunga malitolu misi au fo marta mato ya resine polisi pa sa o lo mato ya mato asa pe ko sabale poema se interesse ko pasta vale se nunga mako finance ole pene por marketing no tense me parece usa ya mato ya evita sa vale ko pero disiringa ya asa pe se o sia sumaya le valua sumata si de mato sta mato de pe vara uma foi ele mato no me o iba lo que tu fa solo o maso swandi mato fa pau e fa me sono fatto stava pa vai che max mo che sta vale la va sai sulima e poi sai go solo alguma a pe motivo a mo sta vale che si yamato sul pa faro sa kulime we line yamato pa marta lo mo a se pena va le pohama o le nexus akilis nito a totasi to fiku a dunga to marta lo mo to for willy ya apa petro motino america vale que se fa di causa che me amato la go sala e de ya como mato cena con e foi mato Facebook por mato website ya lo dunga que na kama ko sta vale na pasa una es una coordina que ya fala en una macro website ya que se me formato número o iba a estar si solo mo se sani vai Victor Faftamo li potil nei tai amoni foi favore nei foi asolulu lua mana fa minuto toi lua mana fa minuto lo jorta lo le tulai ba sauri mai botaro tar falling on sa mon sunga se yuli mo laupe mai fa fianga mai tanti ana band ma rola fa good morning
Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Kaya Mario talani mai out here in New Zealand. Well, no stop way, mate. O te tai mo moane ka le sia engere kan ni sa fa tua ina tele ma ave ye fa lo longa mamalu. O fa sala ina ne fa pui lo na ya ina ya mi onga fa ngali. O se te matele vo de vai to sanga le afe telo iwa spulu. You know mai ona ye se palaya ye fa la fa sa ina male ava ma lo stilo na volleyball patch. I Canterbury. O Jonathan Kirkpatrick e ona se mal va to sanga. Sa vema pa tele maulunga tele le ka le sia son talanga. I de fai mele le to fai mele anga. Ja, of jij maar een jaar ons ons voor wat vertellen, maar je ziet universiteit zanger wijn. Maar je heeft het al even voor tassie. Je heeft het al even voor wono. Sa we hebben een paar keer de Calestia Saint Michael's Church, ilo ngar tono kalais tede. Maar tai fono ila on tono lua le Calestia. Je heeft het al even voor fa. Sa je abe ilo tama is voor maar wel te zanger sa afia no na fale Lake Coleridge, lata in Mount Hutt, in Southern Alps. Sa yo naina le fale fa te temala na pa anga kamalo le vai tiny team panet. Le sa ve mo fai pura lepa mo kala estete o ngar tonu la fe telo i strono. Sa fa to ai tanya le te metelo vo le wa fe male lo se fulu. Sa fa fikia ke Patrick is se sinema sa fai. Ya maki sa mau ai fa tonu fa masnonga le monyo morianga ilona ya ina ya mi on fa ngani so tanga ma se fe so inga fa solitula fono. Ora tona rafita fa sala na fa pui malona te sanga mariva masina e fa mstonga fa tu mara klesteke ila winato no fa por la wino no fa sala sa fa dia ile ni fa masino Judge Paul Keller o Kirkpatrick o se tai fa le nganga ta fa tu ina tele to ave ai fa mamalonga wa to tol te tulungo le tai le parti le Labour Chris Hipkins o le polo misela na parti le fa tolo ora sio fo ma ia uno mas to tongi le to sanga e mo fa fa tino ta fa ali le mana to Hipkins o longo le tama tai fo ma ino fanga tua ma le te fono fo le vanga ngaru lu so fa tase so fo ma lo ino fanga i tua ale Rural Health Network Dr. Fiona Bolden e mana mi se tola inga le utio tanga fa nga luenga e tu sai ma le va ia fo ma i mo tanga uma sa mo atu fo le lepa a fai tu lai mai fai nga malo o le au poine tanga te tu se umma fa tolo na va aio fo ma ia no ma ni tongi i te pepa fo e fa ngaina le Medicard o le mo fo se lo lango mo fo mai fa lo te fale mo le fa te wino no fanga o tonga tinga fa fo mai pai fu le o tu la vai pati ma le 5 milione no fa tale te no anga mo fo mai le tonga tasi sa lo ngoi Hipkins il porcame morning report wa mai ona fai so wenga le pati ai le for ina na ia inga fatino ma wa to ali tununga ma fai ona ngafatina mana onga ma ia ta o foi o lo ia le fa fita uli ani sila il to telo fo mai o tu la ta le taya ai por fai unga tu muni mana wenga ai wa fai Dr. Bolden o le fa fita uli telo o fita ia ma fo mai ia patino le no fo ngai tua o le matrai fa a nga ngase leo tanga ta fai nga wenga o no le utila fai nga wenga ai o tala tanga nei le pati le ati le tau fa mama no le mama fo nga luenga fo mai ile amele I fali tala vai le avano e tonga ki ai le tele ato tonga tinga e fai ia statasi o vai tonga tinga ma sani fai pe vai la aun mo fai sia ki o pa o le tino ta fo ina le te yulo le ati David Seymour ia inga fa tino le pati no fo nga le Northern Club ia ki la ni le sona na pe ta tele noia Seymour ile to wa fianga le Health Innovators Summit ta tali malor company in Shual Nip ai lango ia le por kalamele New Zealand initiative ta ia faingoa ia te o se tanga to vai la fo mai ma por sia ilo Seymour ni se taula inga o lo ia te o se minister company en no sia ma fa te ia vai la fo mai le famet o nei tala no ile tulanga pe na ia faingoa o se te tonu langa ia tu le sidiatu le ona le yo fa ngai no taleni I tau singo so fo manoloina ta folo e Seymour ia Aprila e am tama ia Juni o le am fa ia tanga te whapito I tala vaipo pharmacist ona tonga pitia ma iulu utoa pa o mangeso ma wha inunga vai ma o mana e wha o popo ia ma tonga pitinga a fianga I whatawhata a fianga o talinga a fianga pa o le kino mani vai ngai ki ngā wha po sei pa le Seymour a whaia ma whaia whare tala vai ona tonga pitia tu sa o ne ia fianga
O le a mau e ngase ni ungalele. Ma whaasau ina ile telu ni awa noe ai ai po ma isi o vaengo whaatinonga ale soi fua malo noina. O se tamata i tu stale tonga sa whaamata uine se whana. Ono se whaasala laungo se tale winga i tangata soltu la pono Australia sa tipo tiatu. Ma whaasala ina i leo langa antua le wharepui mo le whaulu whalinatu leo le pauta whaasaina o le methamphetamine. O le whaalawalawe se tu tangata i leo iloina. Tai e whaamata uina le tamata i tu stala. I le ofisa whaasala lau le Kilea Publication Office inu ko lofa le solo su tolu a aprila o foi ne Yesu su engale leo. O le pula le Kilea Publication teisa kokana singa. Tai e longo ile le tioni sila pa speaker. O le ari sa ofia i se ata sa po ino le por kalami fa ataltunoanga po le documentary ale foreign correspondent and ale APC. Le sa e ta uai sa iani ana fuafuanga e whaavaina se la. O le kengi te e wila afi fasol tu la pono Australia ale Comanchero i Tonga. Pari e kokana singa. O le whaalawe wharinga mai stomu whainga e wha ngu le kristala. Tanga tete ele la tu o whainga runga to i tiki. Pai e ta uai o ngā yoinga Yesu o tanga makengi o se atunga lunga tele le Tonga pei fo le tele o isi motu le Pasifika. Ta alonga le tūlanga mata ino le wha wau le manu malo richi maonga le tāma le sanga wha alo toi whale kalapu laka pi a pani wala matia le tau sanga nei i le kalapu le tō shipper Brave Lupus lea olo ta alo ai. Ma se ava noa le leo le atoe vametali umai eni fila nei lo le mesa e le wha moe. O maunga o le tama sa wha mua na whirpilia le opu numere se fudo le ubai. Ai le tu muni mo ya pani le wha le ruafa ma le rufu tolu. E se so lava tau sanga e lua manu malo le champagne le leak wane ya pani i le akalapo le Brave Lupus. Ai o le tau sanga rei, o lo peto i le na au masa wha i eili tunanga ono. O maunga o lo na tupuanga o tonga masa mo e fitu champagne sa manu malo i le au le Crusaders i le tama le sanga le tupalaka pia ni sila. E lalo le te inga le whaia onga Scott Robertson ma isi champagne sa manu malo i le au Canterbury. Ta fata o toina e tue tali umai ni sile lo ngā tonu le tau sanga mo le tūlei ai o so nā wanoa e toe whiripiri ai le All Blacks. Mo le tāma le sanga o Polorangi le tau sanga pōi Australia. Ai o le malanga ta amilo le All Blacks i Afrika i saute le masino au kusama se kena o le tau sanga rei. Le sa ia whaalia e fia a waipe a mo se wanoa le pongai. O mana o e tue vave tali umai. Ta i ta wai le television i sile i a November le tau sanga o mawai. E iai se tūranga le rei. So nā wanoa e au fia i le au. O le tūla i mai o le fōrflanga a Jerome Luai o le awa iatu le kalapula ka pili ki fōu o le Chiefs a Papua New Guinea. Ta whailo i le whaiaonga le West Tigers Benji Marshall. Ia mea sa lato manatu i e makalapu uma le NRL. Ta ia longo i lau whaili poti o kalapu te te si uma e ao nei o na te tūtū ai mamatala. E le aise whato e stenga le Chiefs o whaia ri tu aingo o wala. O lo tūle i aile lato whanau nongo mo le piflingo tamata alo. A alo manai. Le lato uruai awa yatu le tāmari sanga i ruafe mariru fulvalu, a o tamu whae whātol sinena niana whenga inga tongi te tele, e tongi i lumo tamata alo, i le ai leo ni tupere tongi whaalafonga i tongia, ma i awe tfutfitu o le tāmari sanga. I lungo le le tō le APC sa whaari ai le pule awa o le Chiefs, Michael Shamas, o le stainia e luai o le whenga inga mari Chiefs, o le ao oai i se la sanga, o le lolofi e tamata alo e au tilo in whenga inga, whapea ma muri ai, i le whate te inga luai. O le ngā inga whate i le sui le tō sa moa, whailo ai le tūlanga le solomoni. E i e whirpinga o tamata alo. A o whalau te le atu le NRL, i le spumariva kalapu e awa i lana tamarisanga, i le awa le Perth Bears, le ai awa i le tamarisanga o le teo sanga phone. O le tūunga mo tamata alo o whatelina, e i fwoi mawhianga mo le naka piuni, i Australia manisina nei. E te tau ai fwoi ona mātala ma mai, male te toa i le awala, e pe lawa na lapata ia e Marshall i e kalapuliki. Tala na ona iasto, maua le toa whina maari e lo loto, ma fia loa. Radio Samoa. Taslima i watolu amu. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. Abui we amu show so. Bag. On Enterprise Motor Group man ka.
Wa usu ia kai awangi. Le yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o akure a fia fi wa show lau ka mai lunga lau ala. Pa wa koinga ka vale. Piki apu SUV, van. So koinga ka vale ha. O feet for cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o rua korfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau vale. It's tu wa eilana whanau. Malato ta ua oia o le manuia. E vi ia foi oia e lana tani. Lo utina. Whaafitai lo alofa whaamaoni. Lo le tu la foa i o i mātou le whanau. Lo le whaalongolongo ti ngā i le tau singau i mātou. O fua i o lo alofa. Ua mātou sele ina ma le manuia. Ua lata mai le asa whaapitoa atina. O lo wavanole nei e te awa lofa i a mama. I se tusi. O le tauwanga a le Radio Samoa mo le Mother's Day o le Native Sanga. O le Dear Mama. Faisa tusi ya mama. Po e mailau video i lunga o le TikTok. O le page o le Radio Samoa ua mai e tāpena i le pese whaunga. Po e mailau video. Ao e faitauina lau tusi. Tu uai maniata o mama i lau background. O le atapunia le tauwanga i le asofito me i le sefunu o le tai au. O na whaatino leo le sei i le afa le sefulu lua. I le asofitu lava o me. Moni si whamtalanga. Rili mai le tātou officer. Lua ono lua, tasi lima i vatolu. Lua ono lua, tasi lima i vatolu. Pe whaonga mai le messenger a le Radio Samoa. Ia manuia tele le asutau tina. Mai le pūlenga, ma le awhainga duenga a le Radio Samoa. Au kilani wa esa uni. A fio mai loe le Harrison's MZ i o Tahohu. Le fale ofu polenisia pito i sili o na tele ai la e moa li'i tamai ta e mawhanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa ma Sylvania e maua o ma ile no whangai tasi. A fio mai mawha ilo mai le Harrison's 20 e to asia ai le 20% mai uloa ufa pa uina. I oe ta o mai le Harrison's 20 ma surfe ai le 20%. Le Harrison's NZ i le 23 Hall Avenue o Tahogu e te le fia masia. Ta lofa lava o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services i Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tualingalinga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama a venga atu mo oe ma le a inga. Wala au i le telefoni 255 tolu o fitu. Paie o mea wa inosia e le atua o le usu stai e le leilea o le autula le upur poto nei tai au fai tawina mai le tusi o fata oto lona mata upu e ono lo watali i a fai wa fai o e mamoni o la wo a fai wa fitangofi i lima mo le tangata ese wa mai leia oi upu o lo mutu wa maua oe i upu o lo mutu o le neilo o atali ia e whaia le menei, ina ia lawea ina oe, pe ao o mai le pule ala wo ia te oe. Alu ia ina haifo, ma e nati atu i la wo. Awane i moe o mata, pe tu le moe o la mata. Ia e lawea ina oe pei o le sevi ai le lima, e pei o le manu foi ai le lima. O le fai manu. Le paie, ina e alu i le loi. Ia baba ai ila na mio ina ia poto ai oi. E le ai sona tai tai. Po se leo leo.
po se pule. Ai saunia e iana me ai ile tausanga vevela. Ma whaaputuina na me ai i ona po e sele ai saito. Le paie e te ta oto se i awhea. Se i etula i awhea ai lo moe. Se i toi titi sina moe. Toi titi se mata moe. Toi titi se pi lima ta oto ai. Ai o mailo mativa pei o le malanga. Malo le tango lima pe o tangata. O sa auni lana au penga. O le tangata ula vale. O le tangata ngasala. O lo sa vali ia male ngutu wha pio pio. E ngeno namata. E tau tala o na vai. E wha asino i ona tamata mai lima. Wailo na loto le wha pio pio. Na te whaitonga fiti leanga i aso uma. Na te wha atupuina maasainga. O le melea, e wha afua se i ei ona o mai o lona malaia. E wha afua se i ona nuti mo moia o ia. Ai le ai se fafo. O mene i ono wa ino sia e le li. O lona fitu foi ua matua ino sia lava e ia. O mata wha asia sia. O le laulau whaiva pepelo. Ma lima e sa saa le toto o le ua le sala. O le loto e maana tu natu i tonga fiti leanga. O vae tele vavave ona tau fetuli i le leanga. O le mori mau pepelo. Na te tau tala i me pepelo. Ma le na te whaatupu ma seinga i uso. Lo watali ie. Ia e tausi polo inga alo te maa. Aua fo i tu lafo ina le upu e awa atu lo tina. Ia fusia i le au noa i lo loto. Ia asoa ai i lo ua. A esa vali. E taita ina ai oi. A e moe. E leo ina ai oi. A e ala. E tau tala ai ma oi. Awa o le polo inga o le suru lea. Ma le upu e awa atu. O le mala malama lea. O awa inga foi e awa oina ai. O le ala o le ola lea. Ina ia leo i ante oe ai le fafine a mi o le anga. Ai le laulau faiva mole o le fafine ese. Awane i naunu loto i lona la le lei. Awane i maua oe i ona lau mata. Awa iu ina toe na o si fasi a reto ona o le fafine talitane. O le awa fo i le tastangata na te tau mai lei le ola o ngā. E ave ea e se tasi le afi lona fatafata ai le mua i ona ofu. A fai e sa valis tangata i lunga o malalaola. E le mua i e ona vai. E whaapea fo i le warwatu i le awa le late tua oi. Ai se tango i ante ia. E le whaasa oina o ia. E le ino siaranga oi pe anga oi oia. E tali ailo na manawa. Ina ua fia ai. Ai a maua oia. Ona tawi atu lea e ia e tai fitu. Na te abatu ai oloa uma oilo na fale. Ole mulilua le fafine wale ai sona mafofau. Ole na te whaiele mea. Na te whaumatia e ia lona la baola. Na te maua le fasinga ma le whamaina. O lona luma foi e le solo e sea lea. Awa o le fua o le ita tele lea o le tangata. Na te le whaasauina foi oia i le aso e tau ia i masui. Na te le talia se tongi ola lava. Na te le mawhai foi. E ui lava ina ua e whaatele ni mea e awatuai. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia ua unanga tala whea ngai i ni tau ngofia tele. E fso soni atu ai a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulvalu Canning Crescent i Mangele. Yes.
Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu
Sunga o whenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pau ka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta wale ma pau tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Le Shine Dental. Lau fale wha inifo wha moina. Lato te whaia fōwha tala noa ngō unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa i le 5 fitu wha Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono onu wha. Lua fitu ono onu wha. Mo le Shine Dental e ia inga whapito. O e fufu e whaatau ese lo whale. E te manao sta ngate whaalongo ia oi. Tau tua mo oi. Ma malama i launga ngana. Vala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua tolu ono o 5 lua iwa pitu. Olua tolu ono o 5 lua iwa pitu. Tau tō mo e le Radio Samoa swalema iwa tolu a mo. Sauri mai mo le tātou solo le neia solo lulu. Pe a mai a whawhianga mai puni a lava a pe o au mai le fiu e whawhati. So me a whata koro seta to'o. Sir, no whatu. Long time up. Whawten whawhong mai le tai au. E o au mai le fiu e whawhati o unei batele. Fiu i wa aia wele alofa. Ua tau aso i le masiasi. Wa o le tiu wha amatala o atalu le alofa. Ua atoa pele ea. Me ingalo i tai sau wha asoa. Pele ea. Ne ingalo i tai sau wha asoa. Pei o se ie folasi ai malae le malosi. Olo umana o ua vili. Wha amanu ma ilunga o kuao. Se ia tu o le fetua o matau sani mai manu o le vaveao. Ne ilia ina upe ata mamau. Ne ilia ina upe ata mamau. E tu manu ai lili a i le whea ngainga. Ua o sia nei ni mo vale. Pei se miti po se lia. Loa lo fa sa fa lilo fa nau atu e ia o e la ulupe. Ua ngatai lo ufa moe moe. Va ulupe ua ngatai lo ufa moe moe. Va ulupe ua ngatai lo ufa moe moe. O le solo. Na fatu manatu mamaua langona o na tusia i leo upu i leina mawailina a waileina o le solo. Wha mawina i tono le tusi o le malamalama. Tusi le sunga ya Pastor Rolangi Mikaele. Solo nei tai au o le centenary. O le solo na nei tai au o le whaita wina lava. E sunga ya Pastor Rolangi. Whamaratuina o le centenario a vele.
E te tū i le male lelele, e paolongia lo ulau ele ele. E si o mia e malili te tele, ma le tausani o manulele. E le a mua lo ta ele, pe nga epu lo vaita ele. O le tū loto o sinale a vele, na mapu atu i aile to tele, a wā o oe o le fale tele. Talo fae, o e lava o le oru matua, wa afu lau tautua. Na e asa ina le vau matua, o le moe miti ngā mātua, e te sosofa le mafua, o wā le fuanga o lalo voa, ina ne i le lea le pua nei anganoa, ma le na namu le vau maoa, ina ua tuli tau si o le matua mua, a wā, sa pōngi sa whasolo atoa, ona o le masina ua pōpō loloa. E moni lava le mau, o ena matala ai fuanga, na vai ai malama, o sapi ai le tūpulanga, mo le ngata i tā alonga, o awa onga, whapea foi tū maanga, po whea lava e whita whea i ei suanga, o lau whato whala inga ma le whautanga, sa vea mato o manga, i le malo tau atiae, ina ua tai whanae. Ia, mapuane ia ni a whane, ma lafo lo taula i malolo, ma whaatali le vai palolo, si itali le mata ai o le au no foolo. Sa po le whala matu i le muri pupanga, e whai o le tuu itai, ai o le toe awa o mai. A le ua taulo ai, ua tasi le ai o le pai. Malo a vele le whai mea mawhai, ua malie mata e wa ai, ua feinu ma ai, le au malo losi ma le au vai vai, i au whai walo filima. I lau whitai tunga ma lo ti ngā ina. O manuia sa moa o nuu maainga. E mai le ta ele wa e o lava i le niusina. Tātou whaafo i leo le vi inga. I le matai sau o le whawhanga. O ia lava na tutofi oe. E a vea ma amatanga ma mala malama. E whaasino ala i le wholaunga. I le ngātai whale maalo whanga. A vele ia manuia le whaamanatuina o lo se lautou sanga.
su fonga malea ka mai ki la malili. Tau tō mai rere sa mas lima Eva Tolu a mo. Ia tātou umalawa nei mātua sa pisi lawa da tai o ta pena ta maiti lea onga. Ngā lawa ki aku ka maiki. Ia relax la ia makua i wha vela. Le koko le tai au. Popo wha le kai o malu nu. Ta sene mo oi. Te maa. Tina Lenei mea ua e whai Ai o te ono sa I pea Ma le loto tau mawhai E ui nā tina Lenei mea ua e whai Ai o te ono sa I pea Ma le loto tau mawhai E tina le te leo tala a tangata Ai le mawhai talulo ua lofa Na o le atua na te si la fia mea uma Aluia oe, oe a soleanga O se umalo le tau, tai o le vasa A tonu lava, e toi ai se isi whainga Nau nau atu male alofa O nau lou vai vai Fia mafuta fa atasi Le atua na te foa I mai E tina le te leo tala a tangata Ai le mawhai talulo ua lofa Na o le atua na te si la fia mea uma Aluia oe, oe a soleanga O se umalo le tau, tai o le vasa A tonu lava, e toi ai se isi whainga Tele awala le fili Wana lepe tia Lo ua lo fafa a maoni
beautiful song. Ole manea, ole pese, ole toe usuina lava, ele ana le pese. Mana yo na alo ole toe whaafo wina po ole toe usuina ele nei vai taimole tau sanga o tātu iai. So o te leilo ia o e malau whaafofonga, awa o ia malau whaalongo. A toe usua el tangata ia lana pese. Ia pola fai pese, ana pese. E lea vese i nalo na matango fie. So whaafutele sunga ia whafao nalo mana yo nalo, matango fie le toe usuina. Ua whaapopo i lesi kusa ua koe whaapopo i lesi le lei ato toa mai le lei sa iai. So le lei siri na le lei siri na le lei ua makua i o wakula le mana ia mana matango fie. Tau wanga solo ale Radio Samoa le fai. E le lei vave la no whalongolongo atu. E whaisi vave telo le taimi ma popo le taimi lentu ina tuaia le hava nomo oe e pu e sau video e te tangola e tusi le tusi o le autu o le tau wanga solo dia mama. Ia te tangola e tusi lau tusi ma pu e le video. Ona vavele na lafo mailanga pe o tai au lau tau whalongolongo atu e whangata ia tātou videos. Ia ma la waipo ai o le amana mano ia tātou whailonga o saunia le tātou pulenga mana whainga blenga Radio Samoa. So, mana ia la na, o mana ia la o le autu o le tau wanga o nei fwetau sanga. Se e tango e matua i tusi a le tusi o lau tusi le na i louti na. E tau atu ai ia le atoanga o lou si le fia ia po o lou loa o louti na. Tala noa la i le tusi, o ne la utaina le pese lea sunga fesola e wili tavita. O le tusi, na tusi e le tamaititi ave lontina. Ia, e ka uunga anga la wha penal tatu tau vanga, a tango o e tusi lau tusi, dia mama, ia na wha aru lole o lau tusi, ia ma wawena la whamaine, te ua te puni la wanoa tai au wha mon mole. Ia ele i o mai lau kusi wha mon mole. Ia ai whaafonga le lei, e le pese lea, o lo i ele tusi na tusi e le tamaititi ave lontina, e se fo i upo le tusi. Ao ono whanofo pēr na wao i lo maa inga malutina le tasi aso. Ono o i whaile se manatu whapea i a te ao. Sa o tusi nai rose tusi, ma tu i lunga le lau. Ai o e se atu mai whale. Ma ina ua taunu mailo tina i le whale. Sa ia mo ina la tusi. Ma o upu ia sa o tusi ai. Tina ea. O te manao i e te tongi ina mai e te au tupe mo au ngā wenga ia. O le sasa ina le vau. E 5 tāna. O lo tai ina mai o alala mo le tāwhi i asa uma. E 4 tāna. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi. E 3 tāna. O lo tai ina lo tautai tai au uma. E 2 tāna. Molo te wina moenga i tae au uma, e tāna. Ma le au whai, e se furu ma le 5 tāna. Ina ua te fo i atu le whale. Ua le ailo tina. A o upula nei o langa tusi. Sa o taua veina o ilo manawa i masina iwa. Ele ai se te tongi. Sa o whaasusu ma whanga ia te oe. Ele ai se te tongi. O te moe tau langa i po uma ma wha whana ia te oe pe a manu. Ma o te talo mo oe. Ele ai se te tongi. O te pula foi le ao a toa ma le pō ma si i oe le whale mai pe hae mai. Ai se te tongi. Sa o whaalava ma tu inatu o i lea onga ma te tongi laua onga. Ele ai se te tongi. Ma o le te tongi te tu inatu i a te oe mo nei me oma. O lo uola,
lo'u alofa. Ma lo'u malosi ato. E tausi ai oe. Lo'u tina o le tumu i le anga lofa. Vea oe mawhaaola i le ainga. Te le whaafiti pua puanga. E ngalo whapewhea i le tina. E whanauala na tama male tinga. Loi matau le alofa. E iona mfonga i teimi o pua puanga. Lo umatai lilingi mai lo manuia i lo utina. Tina ea, ka ngale tele o loa lofa, sa e tausi, whaalava lava, ma whawhanga i au ina i o wola. O le nei o mawaile nei sa o le tonga, ai pa ngā lea lo pa lea ma lo vai vai. Tina ea, ia ea lofa, whaamanga mai. Elena tai lona lofa ai tui na te foi lona ola e whetai ai ia mapua puanga ai le whaafiti ai le alofa. Vole tua moli soi fo tina omo Samoa ma ia manuela sound tina rene foi tau sanga ta tuanga tele sa nei taina pesele mo ainga omo la tino a fea le malanga le fa tua o ia le maliu ma le oti nei vai tau o tatu savalinga o tatu ia fa petola lava ia pese mo alo o le tama ia tu mano pati matamu ainga wo me masani a mesona na kanesia o mo le tala o fai langi de fola Richard Parker Tayala. Ma wal fide mo ne tuale lo ina o tanto loto le me vai tau. One more tuna, ai o nei fia. Ino le sapele, il loto. One more malia tu lava ai. To
Songa tuna tu basingano so lo fa tu seta tanga moa ma malo le tunu mai moa fa fonga lu wan tato Facebook ma YouTube ro de samora nei tai a malo la wala sui fu ma ria fa tai ya samora tunu pele mai lo a fa tunu lima ta o fa tu fa mo nei tai o le ta maro le tai o na mo nei fu so lulu we love me as well. Stay safe, stay warm. God bless to fa se fu Il
Mario telling me my out there in Stila, well, no stop boy, mine. O te tai mo moane ka le sia engere kani sa fa tua ina tele ma ave ye fa lo longa mamalu. O fa sala ina ne fa pui lo na ya ina ya mi on fa ngari. O se te matele vo de vai to sanga le afe tele iwa spulu. You know my ona ye se palaya ye fa la fa sa ina male ava ma lo stilo na volleyball patch. I Canterbury. O Jonathan Kirkpatrick e on se mal va to sanga. Sa ave ma pa tele ma lo tele le ka le sia son talanga. I de fa mele le to fa mele anga. Ja, jy maringa o i ore ons lau ons fu wafetala, mai se universite sanga wai. Mai la fete lau iwas fu tassi, la fete lau iwas fu ono. Sa ave ai mapa kele le kalestia le St. Michael's Church, i lo ngare tono kales tete, ma tai fono i la onga tunga lua le kalestia. I la fete lau iwas fu fa, sa ia ave ai lu tama e spun malvalu to sanga sa apia, i lona fale i Lake Coleridge, lata i Mount Hutt, i the Southern Alps. Sa yo naina le fale fa te temela na pa anga ka malo i le vai tiny team Barnet. Le sa ave ma fai pura leipa mo ka le stete o ngara tonu le afi talo i wasrono. Sa fa to aisu tanya le te matelo i le wafe ma le lu se fulu. Sa fa fikia ke Patrick is se siname sa fai. Ya maki sa mau ai fa tonu fa masnonga le monio morianga i lo na ya ina ya mi on fa ngani so tanga ma se feu so inga fa soli tu la fono. Ora tona rapi sa fa sala na fa pui malo te sanga mariva masina e fa mstonga fa tu mara teke. Ila wina tona na fa por la wino na fa sala sa fa dia ele di fa masino Judge Paul Keller o Kirkpatrick o se tai fa le nganga sa fa tu ina tele to ave ai fa mamalonga. Wa to tol te tulunga le tai le parti le Labour Chris Hipkins o le polomisa na parti o le fa tolo la si o fo mai e uno mas to tongi le to sanga. E ma whae na whātino. Ta whaari le mana to Hipkins, o longo i tama tai fo mai no whanga i tua, ma li kei te whono whoi o le vāenga ngā rurua so whātase so i fo māloloina i no whanga i tua, a le Rural Health Network, Dr. Fiona Bolden. E mana o mea se taula inga le uti o tangata whai ngā ruenga. E tu sai ma le wa ai o fo mai mo tangata uma. Sa mua atu fo le lepa, a fai atu lai mai fai ngā malo, o le au poine tanga te te se umma le wha tolu ana wa aio po mai au noa mani tongi. I te pepa fau e whao ngaina le Medicard. O le a maua fo i se lango mo fo mai whaalo tu e whale mo le wha te wino no whanga o tonga tinga wha po mai. Pai fua le o tu lava le pātis ma le 5 miliona o wha tala tena noanga ma fo mai le tausanga tasi. Sa longo i Hipkins, i Porkalame Morning Report, wa mai ana fai su wenga le pati ai le for ina na ia inga fatino ma wato o toa ni tununga e ma fai ona ngafatina mana onga mai ta o foi o lo ia le papi tau dia New Zealand i to telo fo mai o tu la ka le litaya ai po le fai unga tu muni mana ngana wenga ai wa fai Dr. Bolden o le papi tau li telo o te ia ma fo mai patino le no fo ngai toa o le matrai fa a unga ngase leo tanga te fai ngā wenga o no le utela fai ngā wenga. Ai o tāla tanga nei le pātia le ati le tau wha mamai no le mamafo ngā ruenga fo mai. I le amele i whali tala vai le awa noe tonga whitia i le tele ato tonga whitinga e whaia i aspectasi. Wa vai a tonga whitinga maasani whai pēr i vai la aun, wa whaia si aki o pa o le tino. Tā wholo ina le te ulo le ate David Seymour, ia i enga whātino le pātilo no whanga le Northern Club i au kilani le asana na pi. Tā tala noia Seymour i le tua o whianga le Health Innovators Summit, Ka tali malor company in Shual Nip, ai lango ia le Porkalame New Zealand Initiative. Sa ia whaingoa ia te ia ositanga te o vaila o whafo mai, ma pola sia ilo e Seymour i te o taula inga, olo ia te ia Ocean Star Company, e ngau sia ma whakapina i vaila o whafo mai le whamet. O nei e tala no ailea, i le tūlanga e pēna ia whaingoa o se te putonu leanga i atu le sidi atu lea, ona lea o whaonga ino tāleni i tau singo soifo manoloina. Tā wholopoa e Seymour, ia Aprila, e amtama ia Iuni, o le ama whaia e tangata whapito i talawai po pharmacists, ona tonga whitia ma i ulu utoa, pa u mangeso, ma whainunga vai, ma u manao e whao popo i ma tonga whitinga o a whianga i whatawhata, a whianga o talinga, a whianga pa o le tino mani vaenga i ki ngā whapo sei. Whare e Seymour, a whaia ma whaia whare talawai o na tonga whitia tu saone i a whianga, o le a maua i ngase ni ungalalei, ma whaasau ina ile tēnu ni awa noe ai ai fo ma isi o vaenga o whātinonga ale soi fua mālo loina.
O se tamata tu stala tonga sa fa mata wine se fana. Ono se fa sala longo se tala winga stanga so tu la pono Australia sa tipo teatro. Ma fa sala ina ile olang antu e fa pui mo le fa o falina tu le o le pauta fa saina o le methamphetamine. O le fa lave se tu tangata ile o iloina. Ta ia fa mata wina tamata tu stala. Ile office fa sala la o le publication office inu kolof ile so su tolo aprila o foi ne yesu su engale leo. O le pula ke le publication teisa kokana singa ta ia longo ile le tioni sila pa speaker o le ari sa ofia se acta sa pu ino le por kalami fa taltenoanga o le documentary ale foreign correspondent and ale APC le sa ita wa sa yanya no fu nga fa vaina se la o le kengi ti e wila fi fa so tu la fono Australia ale Comanchero i Tonga Paria kokana singa o le fa lave foringa mai sto mo fainga fa ngu le kristala tanga tete ele la tu o fainga runga to tiki o ta wai o nga yo inga yeso tanga makenyo se atanga lunga tele le Tonga pe fo le tele o isi moto le Pasifika ta longa le tulanga mata ino le fa wa o manu malo richi mo onga le tamu sanga fa lo to fale kalapu la kapi a pani wala matia le tanga nei ile kalapu le to shipper brave lupus le o lo talo ai ma se abandona le leo la to vameteli mai ni fila nei do le mesa ele fa mo o ma unga le tama sa fa mo na fili le ofu no merse fudo lo ba ele tu muni mo ya pani fa ngole lo fa le futolu e se sola va tel sanga lu malo le champagne le leak one ya pani ile kala por brave lupus ai ole tel sanga rei o lo peto ile na au sa fa ele tu nga no o ma unga o na tupanga tonga me sa mo e fitu champagne sa malo ile awle crusaders ile tamal sanga tu pala kapia ni sila e lalo te ingar faya onga Scott Robertson mai si champagne sa malo ile aw Canterbury ta fata o toina tu te mai ni sila longa tono le tu sanga mo tu le ayo so na no e to e fitu ile All Black mo le tamal sanga ri polorangi le tu sanga foi Australia ai o malanga ta milo le All Black Africa so te le masino o kusama se tema le tu sanga dei le sa ia fali e fia a wipe a mo se avanoa le pongai o mana o ye tu e va meteli mai tai ta wai le television ni sila ya November le tu sanga o vai e ia se tu langa lei so na avanoa ya fia ile au o le tula i mai o le forflanga Jerome Luai o le awa yatu le kalapula kapili ki fo o le chiefs of Papua New Guinea ta whailo ia le whaia o le West Tigers Benji Marshall ia mesa la tu manatu ia makalapu uma le NRL ta ia longo ila o whaili poti o kalapu te tisi uma e au nei o na ti tutu ai mamatala e le aise whatu e stenga le chief o whaia li tu ai ngo o wala o lo tule ia ila la tu whanu nongo mo fiflingo tamata alo a alumanai le lato luai awa yatu le tamu sanga le rofa maru valu a o tamu fe fato sinena nyana fe nga tongi te tele e tongi ilumo tamata alo ile ai leo ni tu per tongi fa la fonga tongia mai awa fut fitu o le tamu sanga ilungo le jo le APC sa fa dia le pula o le Chiefs Michael Shaman o le saini le luai o le fe nga mari Chiefs o le o ai se la sanga o le lolofi e tamata alo e au tilo in fe nga fa pe ma mun muriai il fate te inga luai o nga yo inga fate ia le sui le to Samoa fa ilo ai le tulanga le solomoni e ia filipino tamata alum a falo tele atu le NRL il spuliva kalapo a wa ilana tamasanga ile awa Perth Bears le a wa ile tamasanga o le to Samoa o le tuunga mo tamata alo fatelina e foi ma fianga mo le kapiuni e o stadia manisi nei e te tau ai fo na mata la ma mai male te toa i le wala pe la na la pata ia e Marshall ia kala poliki tala na ne yasto mo le to film